بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай хӀора кӀирнах хуьлуш ма-хиллара, хаттар-жоп аьлла эфир ю. ИншаАллахӀ, вайна хууш долчун хаттарна жоп луш дӀахьур ю вай. Массо а марша вогӀийла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. ТӀаккха шен хаттар долчо, ша хьавиллинчо хаттар дан мегар ду шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Зударий вовшашка стикерш кхийтар муха ду, боьршийн суьрташ долуш, тӀехь цхьацца прикольный хӀума деш. ТӀаккха цӀийндас и хӀума ларде хьайга, ма кхийта алар нийса хӀума дац. Кхин иштта олуш хила ца дезий шен кийрахь хӀума далахь. В общем, и стикерш кхийтар хьал муха ду? АллахӀ реза хила. БисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Уггар хьалха ша и стикерш, уьш нагахь санна цхьа нехан, цхьа суьрташ хӀуманаш уьш ялахь, цу нахах белар дина, цу нахах кхаьрдаш, цхьа хӀума далахь, я церах цхьа белар динехь, оцу хӀуманах иза хьарам хир ду цхьа шеко йоцуш, хӀунда аьлча адамах, къаьсттина бусалба стагах, и цунна ца дезаш долчу кепара цуьнан цӀераш яхар, я цунна ца дезаш долу хӀума цунна дийцар, иза вайна ма-хаъара хьарам ду. Дала Къуръан чохь вовшийн, ولا تنابزوا بالألقاب, и вовшийн, кличка олу-кх вай цунах, цхьа иштта и хӀуманаш, адаман ца езаш йолу цӀераш вовшийн ма яха боху. Цундела адаман дезаш дацахь, и тайпа шен сурт цхьа кечдина дӀасакхиссар, и ша и мегар яц, иза цхьаъ и ду. ШолгӀа, боьршанеха, хийра болчу боьршанеха стикерш дӀасакхиссар зударша. Тахана, цхьа хӀума ду вай адаман юккъахьа, къаьсттина зударшна юккъахьа, лаьтташа. И хӀун ду хьуна аьлча, боьрша стага я шен цӀийндаса шен бӀаьрг ларбан беза аьлла хеташ ю иза, и безаш бу, зудчунна хетчи ца хетчи а, адамо, бусалба стага ма шен бӀаьрг ларбан безаш бу, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Ахьа дӀаала боху Дала, пайхамарга, ийман диллина болчу нахе шайн бӀаьрса ларде алий. Цул тӀаьхьа иштта дитина ду и дац. Цул тӀаьхьа догӀуш долу аятехь хӀун боху: «قل للمؤمنات». Муъмин зударшка а дӀаала ма боху Дала. Ийман диллина болуш болу зударшка а дӀаала, шайн бӀаьрг ларбе ала цаьрга. Боьрша стагана санна, зудчунна а хьарам ду иза. Тахана, зударшна хӀун хета? Хьо дӀа хьажирий, хьо хьажирий, оцуьнга хьажирий, хӀокхуьнга хьажирий хьо, хьайн бӀаьрг ларбе бохуша, масалан, цӀийндашна хьехарш до зударша шайн. Амма шаьш ша боьрша стаге хьажар, кхидар, иза хӀума а дац моьтту царна. Оцу боьрша стагана зудче хьажар хьарам хиларе терра, оцу зударшна а ду боьрша нахе хьежа мегаш доцуш. ХӀунда аьлча и бӀаьрг ларбар АллахӀ Дала цаьрга иштта омра дина долу дела. Боьрша нах, оцу аяташкахь боьрша нах хьалхабахар хьикмат хӀун ду аьлла Ӏелам наха, и боьрша нах дукха хьолахь арабовлар, арахула лелар, балхаца, некъаца уьш хуьлуш болу дела, боьрша нах хьалхабаьхна цигахь. Цундела и боьрша нахана чӀогӀа хуьлуш ду, боьрша наха чӀогӀа тӀеӀотталуш хӀума ду иза, шен бӀаьрг ларбан безаш хуьлуш долчу хӀуманна. ТӀаккха къаьсттина тахана, вайн замангахь долуш долу хьал а вайна гуш ду. Цунаха, боьршанеха стикерш я боьршанеха суьрташ зударшийн гӀуллакх дац, боьршанеха, суьрташка хьежа, я не то что гӀуллакх дац, церан бакъо яц, царна мегаш дац иза. Шен цӀийндас цхьана цхьа зудчех йина йолуш йолу цхьа стикер дӀасакхоьссина гича, цо цунна дала а ца деш хӀума дуьтур дацара, аяташ, хьадисаш, мел долу хӀума, ийман лардан дезаш хилар, шайниг а, шайна хьокхалахь хьакхалуш дерг иза дукха болчарна дицло иза. Цундела бӀаьрг ларбар зудчунна, стагана шиннан тӀехь ду. И шадерг дӀадаьккхича кхоланна къа цӀийндас боху цуьнга, и хӀуманаш ма леладе. Масала, я цунна цӀийндена ца деза-кх иза. Нехан боьрша стеган йина цхьа стикер хӀума ю. Цунна ца лаьа шен зудчо, и хӀуманаш лело. И боьрша нехан и хӀуманаш дӀасакхиссар. Со чекхдаьлла ду оццахь. Суна лаьий, ца лаьий, яра иштта ваций, вуьшта ваций, яра хаза ваций, эрча вуй, я хӀара гича хӀун хир дуй бохуш долу хӀума дан а дац. ЦӀийндас аьлла яьлла иза. Цуьнан цӀийндас и ма де боху иза, цу тӀехь, муьтӀахь а хилла Ӏад Ӏан еза и зуда. Шега хьарам долуш долу хӀума цо де мел ца боху. Зударша кхин а галдаьлларг хӀун ду тахана? И цӀийндена муьтӀахь хилар, иза Ӏибадат дуй ца хаьа дукхахболу зударшна. Хьан дог деанчу хенахь, хьан доцахь цо подаркехь юьйцучу хенахь, цунна муьтӀахь хуьлуш шай, цо аьлларг деш шай, и цо цхьа совгӀат ца деача, цхьа дог ца деача, иштта дац иза. Хьуна лаахь а, ца лаахь а, хьан цӀийнден муьтӀахь хилар, иза зудчун Ӏибадат ду. Иза доккха Ӏибадат ду иза, дукха хьадисашкахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина ду иза, тӀаккха боккха кхерам болуш долу хӀума ду иза. Оцу шен цӀийнден муьтӀахь йоцуш, и зуда дӀайижча хуьлуш долу хьал, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина-кх иза. Малайкаша неӀалт олу иза аьлла. Иза кӀезиг хӀума дац. Цундела шен цӀийндас бохург лардан дезаш ю зуда. Ассаламу Ӏалайкум. Цхьана ракаӀатехь подряд масийтта сура деша мегий по порядку доцурш, по порядку доцурш, например, МаӀариж, Ихлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Мегаш ду, цхьана ракаӀатехь аяташ деша мегаш ду. Цуьнан далил Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббас ша цунна буьйсанна ламаз дан тӀеоьттира аьлла, Бакъара сурат долийра цо. Али Ӏимран, Ниса уьш дийшира бохуш, хьадеана ду-кх иза. Цундела деша йиш ю аьлча, деша йиш ю. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Кхана марха кхабар деза дуй, суннат марханаш, оршот, еарий денош доцуш, кхин муьлхарш денош ду? Кхана, со гал ца валлехь, Раджаб дуьххьалера де ду. Раджаб бутт вайна ма-хаъара, иза и Ашхурул Хьурум олуш биъ бутт бу. И Ашхурул Хьурум шена чохь тӀом бар хьарам долуш хилла-кх иза оцу бусалба дин тӀедале цхьаьна оцу мушрик наха лардеш хилла и беттанаш. Цу беттанаш чохь вовшийн цӀий ца Ӏанош, вовшийн сий тӀе ца кхийдаш, вовшийн цӀий тӀе ца кхийдаш, цу беттанашийн лерам беш хилла цара. Ислам дин деачи, церан лерам болуш лаьтташ хилла бу иза. ТӀаккха и ша, и Ашхурул Хьурум шена чохь Ӏибадат дар деза долуш беттанаш ду уьш. Амма Раджаб бутт кхана дуьххьалера Раджаб хилча, цунна дуьххьалера де марха кхабар, и хьакъастар, хьалхара де, оцу Раджаб де хьакъастийна марха кхабар, цу хьокъехь суннатехь деана цхьа а хӀума дац вайна Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьххьалера де хьакъастийна, цу дийнахь марха кхаьбча, иза дезалла дуьйцуш, иза деза ду аьлла, билгалдаьккхина хӀума дац. ТӀаккха цунах хӀоттаделла кхин цхьа хаттар хуьлу, тӀаккха кхаа беттан марханаш олий. ТӀаккха Раджаб, ШаӀбан, Рамадан. И Рамадан бутт тӀекхачале хӀокху хьалхара болу ши бутт, и Раджаб, ШаӀбан, кхо бутт марханаш кхоба олий вай цӀахь. Наха лелош ду-кх и хӀума. Тахана тӀаккха леладар-м шена ял езаш, ша цхьа дика болх бо аьлла, дечо деш ду иза. Цхьа а шеко йоцуш. Амма хьо Делан дуьхьа цхьа къахьоьгуш хилча, и хьан къахьегар, иза суннатехь догӀуш хила деза хьан иза. Хьайн Ӏамал къобал хир йолу агӀо, нийсачу агӀор яхьаш веза стаг. Цундела кхо бутт марханаш кхабар аьлла, суннатехь деана дац Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам. Раджаб бутт дӀаболабелча, Рамадан бутт чекхбаллалц кхо бутт цхьа марха юккъера ца далойтуш, кхаа беттан марханаш кхабар дазалла ду, я кхо бутт марханаш кхабар суннат ду аьлла, вайна иза Элчангара деана дац. Цундела суннат ду аьлла, и хӀума лелор дац, я уьш тӀек-тӀекала цуьнан иштта цхьа Ӏадат дина, иза цхьа деза ду аьлла, и кхо бутт иштта тӀек-тӀекала уьш кхаьбча, и иштта лелор дац иза. Амма Раджаб баттахь, тӀаккха ШаӀбан баттахь шен цу юккъера марханаш кхаба луучо шен марханаш кхобур ду, амма и кхо бутт хӀоттийна юккъера марха а ца далойтуш кхаба безаш бац уьш. Салам алейкум. Хаттар дан меги? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀаъ. ХӀинца динехь разногласеш уьш дуккха хӀума ду. Суна хийла гина хӀума ду и, аса айса деш а хир ду и, ойла ца еш. Ну, хӀинца цхьа мнение хуьлу, иза слабый хила мега, иштта цхьа мненина реза ца хуьлу, и мнение Ӏадда а йитий, хӀинца аса лелош хила йолу. Так, кхин мнение хьан оьцу аса алий, кхечунна тӀаьхьа гӀуллакх хоьцу, и мнение, ну, гӀоли ю суна аьлла. И хӀума иштта мегаш дуй, иштта хьан ма лаьара, и дерза? Мегаш дац. Ӏилма Ӏамош, дин девзаш вацахь хьо нагахь санна. Хьо тӀаьхьа вогӀуш дерг хӀун ду хьан хууш вацахь, кхин цхьа мнение ю боху, масалан. Иштта а хила мега иза боху. Йокъа агӀор дечу гӀолехь хӀун хила мега иза бохуш, иштта динехь долу хӀуманаш мненешна тӀехь вогӀуш вац. Уггар хьалха вай тӀаьхьадаза дезаш дерг иза далил ду. Далил Дала а, пайхамара а аьлларг ду. Цундела нагахь санна хьо хӀинццалц цхьана Ӏелам стаго иштта ду аьлла, цхьа хӀума хьа а лаьцна лелаш вара хьо, тахана цхьа кхечу Ӏелам стаго хьо цунах тешаш волуш, хьо цуьнан динах тешаш волу, Делах кхоьруш волчу Ӏелам стаг хьадийцира-кх и хьуна, шен ша тӀетевжаш долчу хӀуманна бух балош. Иштта хӀума ду аьлла. Иштта хьолехь цунна тӀетовжа йиш ю хьан, хьо нагахь санна хьо къасто хууш вацахь. Нийса дерг, доцург, масалан, я и шиъ мнение хилча, цу юккъехь гӀолехь ерг суннатехь. ТӀаккха суннатана герга йолуш ерг муьлхарг ю, далилан герга йолуш ерг муьлхарг ю хьожуш, айхьа таллам бийр бара ахь. Амма и таллам бан хӀума хьоьгахь ца хилча, и Ӏилма ду, и Ӏилма хьоьгахь ца хилча, хьо тешаш волу, хьайн дин оцу стагана тешам бу-кх сан аьлла хеташ волчу стагана, цо дийцинчу тӀе а тевжина, хӀума до-кх ахь. Иштта хьолехь. Ассаламу Ӏалайкум. Буьйса дика хила шу, хьал де муха ду, могуш? Ӏай хаттар дара сан, ламазехь доӀа муха дан деза? Хьалха аса ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа дора доӀа, ши куьг хьала а дохуьйтий сайна хьалха. Амма цул тӀаьхьа суна хьадис хезна, ламаз деш волуша дан деза аьлла и доӀа. Амма и муха деш ду, кхеташ вац со, АллахӀ реза хуьлда. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ДоӀа деш ламазехь, масалан, меттигаш ю вай, рукуъ ю, сужудехь до, рукуъехь до. ТӀаккха салам далле, хьо ташаххуд деш ваьлла, салам далле, и меттехь доӀа деш йолу меттигаш ю уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «أقرب ما يكون العبد من ربه فهو ساجد». Лай шен Далла герга воцуш, уггар цунна герга воцуш йолу меттиг, иза сужуд деш йолу меттиг ю шуна. Сужудехь волуш АллахӀана уггар герга вахана меттиг ю иза. Цигахь доӀа дар сов даккха аша, аьлла цо. Суннатехь даьхкина доӀанаш ду вайна. ТӀаккха гуттар а гӀолехь дерг суннатехь деана долу доӀа. Иза дар ду рукуъехь а, сужудехь а, ламаза дина ваьлла салам далле цу меттехь а. И меттигаш ю ламаза тӀехь доӀа дан йиш йолуш йолу меттиг. Берашна юьхь тӀехь маскаш лелайта мегий техьа, животныйш йолуш, я цхьа мультфильмаш чуьра персонажаш болуш? Маска, и хӀунда лелош ю хьаьжжина хӀара ду иза, хӀун дан лелайойтуш ю иза. Цхьа керстанех, цхьа, масалан, цхьа праздник уьш гечбина, цу хӀуманна царна и чудиллина, царна и даздайта, церан самукъадоккху бохуш, и хӀума лелош далахь, иза нийса хир дац иза. Баьрра цу хӀуманна тӀе Ӏамадар, марздар. Вуьшта шен чохь ловзош, масалан, эцна цхьа маска хӀума тӀейилларх, иза АллахӀе кхоллам хуьйцуш, я АллахӀ адам кхоллар ду иза, цхьа кхечу кепара, цуьнан хьал кхечу кепара доккхуш бохуш долчу хӀуманна, цу юкъадогӀуш хӀума дац иза. Ткъа вуьшта берашна цара цхьа пусар доцуш лелош йолу цхьайолу хӀума ца мегаш ерг, масалан, берийн хьокъехь Ӏеламнаха мега олий хьахадо иза, масалан, тӀехь цхьайолу са долуш йолу хӀуманаш, цхьа лаьтта охьатесна куз я церан кога юха тӀеюху, цхьа бен йоцуш лелош йолу церан тӀеюху бедар хӀума ялахь, цхьа пусар доцуш лелош олу-кх вай цунах, иштта йолуш йолу хӀума. Абу Къудам, ас дала мегий хаттар? ХӀаъ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар муха ду хьуна аьлча, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цӀарца Ӏазап ма де, цӀарца Ӏазап дар Делехь ду аьлла, иштта хьадис ду хьадеана. ТӀаккха вайна хууш долу хӀума царний, Ӏела, радияллахӀу Ӏанху, цо дина и, ша Дела ву аьлча, оцу нахана цӀарца багийна, юха цул тӀаьхьа ша динарг харц хилар ю белгалдаьккхина, иштта тоба дина аьлла. Иштта хууш ду-кх вайна и хьадис а ду. ТӀаккха кхуза цхьа вежарш ду хьуна, цхьа далил далий селхана, Абу Бакрс, радияллахӀу Ӏанху, Халид ибн Валид, радияллахӀу Ӏанху ду. Цу шиммо закат хьа ца делла нахе, пайхамарш бу шаьш аьлла харц дийцинарш бац. Уьш шен цӀарца багийна аьлла. Цунах цхьа бух болуш далил долуш хӀума дуй, Абу Бакр Сиддикъси, Халидси, радияллаху анху, цара и болх бина аьлла? Иза Ӏелимнаха и сират юьйцучу хенахь дуккха меттигашкахь хьехош ду иза. И тӀемаш буьйцучу хенахь къаьсттина, гӀазоташ дуьйцучу хенахь сахьабаший, цига цу меттигашкахь далош ду иза дукха меттигашкахь, Абу Бакарса, тӀаккха Халид ибн Валидигара, делахь а, цигахь и цӀарца вагор бохуш долу хӀума цу тӀехь Ӏелимнехан къовсам бу оцу хӀумангахь. ЦӀарца стаг вага а вина верра, иза мегаш ду я дац аьлла. И меттехь, масалан, дуьххьара пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла долуш дерг, ша жамаӀат азан дайтина, жамаӀате ца вогӀуш дечиг гулдина, вагӀун цӀенош царна тӀе, цаьрша чохь болуш, царна тӀе цӀенош дагор ма дара аьлла. Масалан, хьадис, юха кхечу хьадисехь, цӀарца цхьаъ вагаве аьлла, цул тӀаьхьа ма вагаве, цӀарца Ӏазап АллахӀа айбан ца до аьлла. Хьадисаш основа и ю, и мегаш ца хилар. ЦӀарца стагана Ӏазап дар мегаш ца хилар. Амма оцу хьадисаш хьокъехь а цигахь долуш долу и хӀума, пайхамар, алейхиссалату вассалам, и хьарам дина, хадам бина хьарам дина ду цигахь дерг, я хадам бина хьарам дина а доцуш, цхьа АллахӀаца лерам болуш, цхьаболчара вара АллахӀаца болчу лерамана, пайхамар, алейхиссалату вассалам, АллахӀ бен цӀарца Ӏазап ца до аьлла, цундела ду иза аьлла хьал ду. Юха оцу Ӏали волчу хенахь, Ӏалис и ша Дела ву бохуш хилла болу и нах, цо уьш багийна аьлла иза деана ду. Ӏалис уьш багийначу хенахь, Ибн Ӏаббаса, со гал ца ваьлла, Ибн Ӏаббас вара, цо ша дийр дацара иза аьлла, иштта хӀума а деш, царна юккъехь цхьа жиммала къовсам баьлла. Цунах цхьа Ӏелимнех барт хилла, Ӏелимнех барт хилла, сацам болуша хӀума дац иза. ЦӀарца вага а стаг ве мегаш дац иза аьлла. Муххале а, чӀир йоькъучохь дуй, масалан, хьан стагга вага а вина, вийна-кх цхьамма. Цунна дуьхьал чӀир йоькъучохь, масалан, вага а вина, ве йиш ю аьлча, иштта меттахь ве йиш ю иза. Амма вуьшта стаг хьалаьцна, цхьа кера веана ву-кх и стаг, цо цхьа цӀарца нах багош, нах ца байина, цо иштта меттахь гӀолехь дерг, и къовсам, и хӀума долу дела, иза вага ца вар гӀолехь ду иштта метте. ТӀаккха оцу Абу Бакарси, Халидси, радияллаху анху, и болх бина аьлла, достоверно бух бу-кх оцу хӀуманна. Валла, ахи, цунин, цигахь муха хуьлу хьуна, именно цхьа истори хьокъехь долуш долу хӀума ду, историшкахь, дийцаршкахь, церан дахарехь цара лелийна долуш долу деана хӀума, цунах цхьа стопроцентно цхьа пайхамар, алейхиссалату вассалам, хӀинца хьадисса санна, хьо цунах цхьа, хӀинца цхьа хьукм хьаэца гӀерташ ву йо цхьа дийцар чуьра. Цхьа истори ю, цу истори чуьра цхьа хьукм хьадоккхуш валахь, цуьнан и хьадис дуй, хьадис санна и сецца хилар, цу хӀуманна далил деза вайна, стопроцентно. Цундела цхьа стопроцентно сецца далил ду иза аьлла хӀума дац цигахь, именно цара лелийна долуш долу хӀума. И истори ю иза, бусалбачу нехан хилла истори, цу юккъахь и передавать еш хьадеана долчу хӀуманна юккъахь хьехадина ду и хӀумаш. Амма цхьа билггала хӀокху меттехь, оцу меттехь аьлла, цхьа стопроцентно, цхьа муха эр ду, цхьа пайхамаргара хьадис санна, алейхиссалату вассалам, хьадеана дац и санна долуш долу хӀумаш. Иштта хьал ду-кх цигахь. АллахӀ реза хуьлда хьуна, кхин цхьа хаттар ду аса, Абу Къудама, аьтто балахь. Ӏумар, радияллаху анху, халифа хӀоьттинчу хенахь, Халид, радияллаху анху, амиралла дӀа а даьккхина, до рядового дина-кх цо. И бахьана, хӀун бахьана отту Ӏеламчу наха цо и дина? Мила дӀаваьккхинера? Халид ибн Валид. Халид цо дӀаваккхара, иза бусулбанех ойла юй, Бусулбанех Ӏакъидат ларъярхьама, бусулбанех таваккул, Далла тӀе болх биллар, иза и агӀо ларбайтархьама дина ду иза Ӏумарс динарг. Халид, вайна ма-хаъара, иза хӀокху историяхьа, керста наха а царна, хӀинца цуьнан истори юьйцуш, тамаш беш, цхьа шатайпа майра, шатайпа тӀаман говзалла йолуш, и волуш долу эскар царна эша ца оьшуш, оццул цхьа Дала и хӀума делла хилла-кх цунна, оццул чӀогӀа оцу тӀаманна говза хилар. ТӀаккха и юккъахь волу эскар оьшуш хуьлуш хилла а дац, тӀаккха нахана цхьацца хӀума дагадала доладеллачу хенахь, Халид волуш долу эскар оьшуш дац аьлла, цхьа хӀума хиллачу хенахь нахана и Халид хӀинца мел чӀогӀа и говза валахь а, АллахӀан пурбанца ма дуй цхьа а шеко йоцуш. И нехан и Далла тӀе болх биллар йолуш йолу агӀо, и агӀо церан цхьа жимма а, хӀинца цу хенахь цара чӀогӀа ма-лар дина и хӀуманаш, Далла тӀе болх биллар, АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг чӀогӀа ларйина-кх сахьабаша, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна хьа ма хьеххара, элчангара шаьш хьа ма эццара, и некъ хьабахьаш хила болу дела. Цундела и агӀо ларъе, оцу бусулбачу нахана, что цхьа Халид юккъара дӀаваьлча, цхьа эскар оьшуш ду, хӀинца йо Халид хилча эскар тоьлуш ду аьлла, цунна тӀе цхьа болх ца биллайта, цуьнан агӀор йолуш йолу и ойла цунна тӀе ца товжайта, цу хӀуманах нах ларбалайта, хӀума дан, иштта и бахьана долуша Ӏумарс дӀаваьккхина хилла иза аьлла ду-кх цхьана юккъахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Цхьа бусалба йиша ю, цуьнан цӀийнан да 10 воллуш ву. Оцу йишигара даьлла хӀума дац. Кхечу зудчун тӀехь ваьлла ву и, хьарам перепискаш хилла церан. Шиъ доьзалхо ву, тӀаккха церан квартирах дакъа догӀий зудчун по шариӀату? Просто так цӀа яха езий и, цӀа яха лууш яц и. Жима яц и, боху. КхидӀа маренаш дийр долуш яц и, вукху зудчо хӀара йита бохуш хьал ду. ШолгӀа зуда яца лаьа шена бохуш. Харцо яц иза тӀаккха. Делахь ю-кх. Иза оха тӀехь ма-дарра, иза далахь а, иза харцо ма ю, цхьа шеко йоцуш. Иза пайда боцуш хӀума ма ду. Стагана, субхьаналлахӀ, адам, АллахӀ Дала шена дина долуш долчу хӀуманна, цхьа дикачу хӀуманна шукур адам дар тӀехь чӀогӀа гӀийла ду и адам. Цхьана хенахь хӀинца и яло гӀерташ ерг санна, тӀаьхьа а ваьлла, и ца ялахь, и яла ца яхь, шен цхьа дахар хир дац моьттуш, вижар, гӀаттар галдаьлла, лела а лелла. И яла а йина и зуда, масалан. И цул тӀаьхьа и шолгӀа зуда, кхоалгӀа зуда ялайолу, шолгӀа, къаьсттина шолгӀа зуда ялочу хенахь и цхьа зуда-м оцу стагана шен хьашт ялахь яло йиш йолуш ву иза. Цхьа хӀума цу тӀехь цунна билла бехк бац цо зуда хӀунда ялош. Зуда шен хьашт ялахь, шен зуда яло йиш йолуш ву стаг. Амма оцу стагана ша селхана шен долуш долу хьал, и ша дуьххьара зуда ялочу хенахь хилла долу хьал хӀун хьал дара цуьнан? ТӀаккха хӀинца тахана цхьа керла хӀума кӀордийна цунна цхьа хӀума, хӀинца кхин керла хӀума деза цунна. Амма бакъдолуш цхьа жима хама яллехь уьзза хир ду цунах. И цул тӀаьхьа и некъ нагахь санна цхьа Делан дуьхьа цо хӀума лелош дацахь, цхьа Делан дуьхьа дӀагӀерташ ца хилахь, цо ша шолгӀа ялош ерг ялахь, кхоалгӀа ялош ерг ялахь, я дуьххьарлерг ялош ялахь, цо деш дерг Делан дуьхьа деш дацахь, шен цхьа хьарам хӀуманах ларвала, шен бӀаьрг ларба, шен доьзал хилийта, оцу дахаран и хӀуманаш цо уьш тергал деш дацахь, цхьа мух-муха цхьаъ ялош, иза юьтуш, юха кхиниг ялош юьтуш, иза и ма беркат ца хуьлу цунах, цу доьзалгахь. Цундела оцу стаго и шен хӀусамнана, шен бер, шен нана, шен доьзал хилча, уьш ларбан хьажа веза, уьш ларбеш яло еза ялош ерг. Иза цхьаъ юьтуш шай, цунна тӀе кхиниг ялош, юха кхиниг ма еза, иза дӀайхош цу тӀе ялош, и ловзарш ца леладеш. ТӀаккха. Юха а тӀаккха цхьа зудчо дийцина долу агӀор, цхьана агӀор хьа а лаьцна, хӀара санна долуш долчу хӀуманашкахь жоп дала ваьхьар вац. Зударша дийца а ца дуьйцуш, царна дага а ца догӀуш хӀума дан а дац, тӀе зуда ялор ю аьлча, я тӀе зуда ялийча. Тахана шолгӀа тӀе зуда ялийча, бусулба йижарий бу бохуш болчара лелош дерг, дуьйцуш дерг, цара эккхойтуш дерг а гуш ду вайна, хезаш ду иза. Цундела зудчо цхьа шегара и йитайта хьоле, и цӀийнда ваккха а ваьккхина, ТӀаккха деш хаттар далахь а, иза нийса дац. Хала дуй те зуда ялош зудчунна, хала хир дуй, хала хир ду. Ша цхьа зуда йолуш Ӏаш санна хир дац. Ревность хир ю, хир ю. Иза АллахӀ Дала чудиллина долуш долу хӀума адамиг дӀадаккхалур дац. Амма оцу стаго и тайпа хӀума леладеш хилча, оцу зударшна хьалха пайда боцуш волуш ву иза. Цунна иза хаахь а, ца хаахь а. Оцу зудчо тахана чекхдоккхуш дерг хӀун ду? Ша хьаяле, ша цуьнан дола а ялале, шен хӀума гойтуш, шен хӀун чекхдолу хьожуш чекхдаккхуьйтуш ду цо. Шиъ доьзалхо а волуш, ялийна, жима а йоцуш, 40 шаре сов хьалаяьлла йолуш йолу зуда, тӀаккха ялийна а шорта хан хир ю-кх иза, Аллаху аӀлам. Муха далахь а, и ша хӀинца еана а йоцуш волу майрачина, ша хӀинца еана а воцуш, ша маре яха гӀерташ стагига шениг тӀе а даьккхина чекхдаккхуьйтуш ду цо. Бухаларниг йитича а бен ша йогӀур яц бохуш долу хӀума. Цо ша йолчу йита езаш яра иза. ХӀунда аьлча цо тахана бухаларниг йита а йитина тӀеялехьа, валлахӀи, цуьнан оьшуш долу хӀума чекх ма даьлла цуьнан. Хьаеанчул тӀаьхьа первый шаг цуьнан чекхъяьлла яьлла, шена ма-хеттара. И со цул тӀаьхьа цо кхидӀа дерг а дийр ду. Цо шен лууш долчу агӀор кхиниг дойтур ду цуьнан. Хьаеана а ялале, хьовсаш, хьаеана а ялале, бухалахь йолу зуда, берийн нана йита а йитийтина, хьайогӀуш йолу зудчо, и цунна муьтӀахь а хилла, и деш волу стаго цо хӀун дийр дац цул тӀаьхьа? Я иза цунна шенна а серьёзно а хетар вац иза. ЙогӀуш йолчун уже серьёзно хетар вац, и хаа деза цунна. Цунна шен дагахь ша цхьа чӀогӀа къонах ву, хӀинца ша любой хӀума дина а, дуьнен тӀехь велла висна а, хьо яла ца еш Ӏийр вац, цо зуда а юьтур ю, бераш дуьтур ду аьлла. Шен дагахь цхьа чӀогӀа къонах хила ялош хир ю цо, амма бакъ ду, и цо ялош йолу зудчун хьалха, цуьнан бӀаьргаш хьалха уже пайда боцчу ваьлла стаг ву иза. Иза валахь, мила валахь, суна ма вуьйцург мила ву ца хаьа, но оцу кепара и хӀуманаш лелош волу стаг, иза пайда боцчу ваьлла стаг ву иза, милла а валахь а. Хьайна зуда езий, хьайн йолуш, хьайн болуш болчу доьзална а дола а деш, хьайн берийн да хилий, хьайн берашна пайда долуш дерг дахьа дан а деш, оцу хьайн первый йолуш йолу зудчунна цӀийнан да хуьлуш, ялий шолгӀа йолуш ерг. Хьо оккхахьа, хьайн берийн да вац хьо, я хьайн зудчун майра а вац хьо, шолгӀа зуда еза суна, ара волу, шолгӀа зуда яла, первыйна дӀайохуьйту, или шолгӀа тӀеялийнарг, я первый бухалахь карзах ма яьлла, и тӀеялийнарг кӀира далий дӀайохуьйту, иштта цуьнан и базар йина, и ловзар дина, хьаялош, дӀайохуьйтуш, йитиний, ца йитиний бохуша, иштта лелаш бу-кх вай нах. Суна 40 шо долуш зуда хилча, ну, ша жима хила а ма ца вуьйш, 40 шарел тӀехваьлла стаг гӀемет а хӀоьттина, кхиъна ваьлла. Ша дерг дуьнен тӀехь шорта хӀума а гина. Стаг хила везаш ма вара иза, и тайпа долу хӀуманаш хаттар-жоп чохь дийца ца дийцчи, шен хаа мегар долуш. Ассаламу Ӏалайкум. Хаттар ду сан, мурджиитах, мурджиит ву алар, иза такфир дуй? Просто и мурджиитах, мурджиит хиларх такфир дан йиш юй? Просто и мурджиит хиларх такфир дан йиш юй боху. Такфир дан йиш яц мурджиит вара аьлла стаг. Мурджииташна салафашкара хьадеанарг царна такфир дина дац мурджииташа. Иза, масалан, стаг ву ла илаха иллаллах аьлчахьана, цо Ӏамал ца йичи, ламаз, марха цо ца дичи, и стаг бусулба ву, бусулба дин чохь вуьйш а ву бохуша, и Ӏамал тӀаьхьа тоттуш болу, Ӏамал дӀатоттуш болу, тӀаьхьа тоттуш болу и тоба, иза ирджа йолуш болу. Уьш, царна салафашкара оцу мурджииташна бидӀат тоба лаьрра иза, амма царна такфир дина деана дац. Мурджиитан мурджиит алар иза такфир дар дац. Салам алейкум. Ва алейкум салам. АллахӀ диканца бекхам бойла, Аюб. Цхьа хаттар дара сан шуьга. Аюб, цхьа хало а, бала а хьуна тӀебеанчу хенахь, хьуна безаш, хьан уллера гергарнаш, тайпана, накъостий, вежарий а бу бохуш болу нах. И цигахь хьуна цӀе нисделла долу хӀума царна цхьа динарчу долу хаттарш долуш, цигахь делла долу жоьпаш, ахь уьш иштта ца деллехь, и цӀена дӀа ца деллехь, и жоьпаш цунах хьуна бала хир бацара, гӀайгӀа хир бацара бохуша, даимна а хьуна уьш гинчу хенахь, цхьа дог ца догӀуш, хьо цара дӀа ца вохуьйту. Цунах уьш ца га, цара мелла генавала мегар дуй? Цара цхьа букъ тоьхнарг ма хир вац, муха ду те иштта хьал? АллахӀ диканца бекхам бойла. АллахӀ реза хила, сан ваша. Со нийса кхеттехь, хьо цхьа Делан дуьхьа цхьа хӀума лелош волуша, цхьа Делан дуьхьа къа а хьегна, цу Ахь хьоьгуш долу къа тӀехь хьоьга цхьа бала кхаьчча, цул тӀаьхьа и хӀуманаш дуьйцуш болу нах боху ахь хьайна? ХӀаъ, нийса кхетта. Иза, уьш накъостий бац. Уьш мостагӀий ала цхьа, мостагӀий ала нийса хир дац царах, амма накъостий тешний бац уьш. Накъоста бусулба ваша мила ву? Бусулба ваша хьуна цхьа хало тӀееана шайна, цхьа гӀортол хила дӀахӀуттуш верг ву. Ишттачохь гучудолуш ду иза баккъала а, вежарий муьлш бу. Баккъала а волуш волу ваша мила ву, валлахӀи, хьуна тӀе цхьа хало тӀееана шайна гучудолуш ма ду. Тахана паргӀатонехь болчу хенахь, чайнаш моьлучу хенахь, вовшах а бетталуш, самукъадоккхучу хенахь, я цхьанхьа ловза баханчохь, ша верг а дика хуьлу, хӀунда аьлча кхерам бац хьуна тӀебеана, хало яц хьуна тӀе, тӀеӀоттаделла хӀума дац хьуна. Амма цхьа хӀума хьо лелош волуша, цхьа хало тӀееа хьуна Делан дуьхьа. И хало хьуна тӀееанчу хенахь, хьуна гондӀа уьш дӀабовлуш балахь, уьш дӀа а бевлла Ӏийча ма дикох дара иза. И цхьана хӀуманна тӀехь волу стаг юхаваккха гӀерташ къамел дар дуй, иза ду галдаьлларг. Тахана цхьана доьналла ца кхочу вукхуьнан кхочу иза, масалан. И доьналла кхочуш верг Ӏад вита иза, хьайх таро а ца гӀерташ. Масалан, цуьнан тахана доьналла кхаьчча цхьа хӀума дан, цуьнга цхьа хӀума дан делла, я дохко ваьлла а вац иза, я юхаваьлла а вац иза. Хьо ма гӀерта а юхаваккха. Делан дуьхьа дӀагӀерташ хилча, шега беана болуш болу бала, шена тӀекхаьчна долуш долу хӀума иза АллахӀигара дуй хаьа цунна. Тешна а ву иза. Мелла а дог паргӀате ду цунна шена тӀе бала беанчу хенахь, хӀунда аьлча шена тӀе и бала богӀур буй хууш, шена цатемаш хир буй хууш, шена хьовзам бер буй хууш, Делан дуьхьа дӀагӀерташ верг иштта дӀагӀерташ ву. Иштта дацахь, стаг гӀерта а ца веза. Тахана муьлххачунна хаа ду иза, тахана, кхана, хьо нагахь санна хьо Делан дуьхьа, хьо цхьа хӀума дан воллой, хьо Делан дуьхьа цхьа хӀума дан воллохь, цхьа шеко ма яц хьуна, хьуна дукха нах дуьхьал бевлла ма бу хьуна, дукхах болу нах хьуна реза а хир ма бац хьуна, дукхах болу нах хьох къехкаш хир ма бу хьуна, дукхах болу нах хьуна дуьхьал карор ма бу хьуна, хьуна дуьхьал карор ма бу хьуна. Оцу пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьллера цо? Оцу Варакъат ибн Навфалс Хадижат, радияллаху Ӏанха, элчанна тӀе Жабраил малайк деана, цо Хадижатца и Варакъат ибн Навфала дин девзаш хилла-кх иза, тавхьид тӀехь хилла-кх иза. АллахӀ цхьаъ веш. И Варакъат ибн Навфал волчу чу вигинчу хенахь, шена дерг элчано дӀадийцича, шена тӀекхаьчна долу, тӀеӀоттаделла долу хьал цо дийцича, иза Жабраил малайк ду аьлла-кх цо хьуна тӀедеана хилларг. И меттехь кхетта-кх иза, и пайхамар вуй, Дала цунна пайхамаралла деллий, Дала цунна тӀе малайк даийтиний, хӀунда аьлча шен дин девзаш, шен АллахӀ цхьаъ вар тӀехь иза хилла волу дела. Цо аьлла-кх и меттехь, хир валара ша, аьлла цо. Дийна хир валара ша, хьан къомо хьо махках воккхучу хенахь, хьуна хьан къам дуьхьал доцучу хенахь, хьуна накъост хила дӀахӀотта гӀоьнча хьуна хила, дийна хир валара ша аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цецваьлла. Шен къомо махках воккхур ву ша, аьлла-кх цо. Воккхур ву аьлла. Ахь дахьаш дерг, ахь деанарг дахьаш цхьа а ма ца веана хьуна, цуьнца царна мостагӀалла леладинай бен. И хаа дезаш ду бусулба стагана, шена хьалха дӀахӀоттийна болу некъ а и хила безаш бу. Хьо Делан дуьхьа, Делан новкъа тӀе араваьлла хьо валахь, Делан новкъа аьлча, оцу юккъе догӀуш дуккха а хӀума ду. Цу юккъе куьйгаца, хьайн куьйгаца Делан новкъахь Делан дош дӀахӀоттош къахьегар ду, хьайн дегӀаца, хьайн даьхница дерг ду, тӀаккха Ӏилманца дерг ду, кхидӀа оцу муьлхха а цхьа дакъа оцу Делан новкъахь къахьегар тӀехь, хьо дош аьлла а, хьо лоцуш валахь, хьо цу юккъе дакъа лоцуш валахьа, цхьа а шеко йоцуша, хьуна тахана тӀе ца Ӏотталахь, кхана хьуна тӀе Ӏотталур ду иза. Хьуна цхьа а хӀума тӀе Ӏотталуш доцуш, хьуна цхьа а хӀума тӀе Ӏотталуш доцуш, хьо маьрша а волуш, могуш волуш, массо а наха хьуна коьртах куьг хьоьхуш ма дика кӀант вара бохуша, иза хир доций хаа дезаш ду иза. И стагга, бусулба стагга, шен дог дуьззина, дог теш хила везаш ву, и хӀума иштта хир долуш доций. Ткъа и цунна билггал цунна хууш хилча, цунна шен хало тӀееанчу хенахь, цунна иза хууш, цо и хьоьжуш Ӏийнарг дара иза. Цо лардина долуш долу де цунна тӀекхаьччу хенахь, цунна цхьа а шеко йоцуша, иза атта хир ду цунна иза. Амма, масалан, тахана цхьа стаг ву цхьаъ лелош, цхьа хӀума лелош ву-кх иза. Суна хӀуга цхьа маьрша ву хӀара, масалан, я Европе охьа а хиъна хӀокхунна хӀуъа дуьйцу, хӀокхунна хӀума дийцча хӀума хуьлуш хир дацара, цуьнан цхьа проблема яцара, оцу Европехь шен нормально маьрша дӀа Ӏаш хир вара иза ма олий. Цу хӀуманна тӀе а дугӀий, кхин хууш сайна хӀума а доцуш. Иза а маьрша Ӏаш ву, паргӀатонехь ву, цунна хуьлуш цхьа а проблема яц. Дера деза аса а цхьа дан аьлла, ахь цхьа хӀума оцу хӀуманна тӀе а доьгӀна, ахь цхьа хӀума дой, хьуна юха и халонаш тӀе а хӀотталой, оццахь хьуна хала хир ду. До цхьа генара хьежа долу хӀуманиг, цуьнах хьуна, цунна хӀума хуьлуш ма дац, проблема хуьлуш ма яц цуьнах, тӀаккха-м аса а дан деза и бохуш долу хӀума, иза вай дӀадаккха дезаш ду коьртачуьра. Проблема хуьлуш яц цуьнах, тӀаккха, значит, нормально хӀума ду хьуна. ХӀан-хӀа. Хьо нормально хӀума деш волахь а, проблема хир йолуш ю. Или тахана хир ю хьуна иза, или кхана хир ю, или кхана хир ю хьуна. Ну, цу новкъа тӀехь хьо дӀавоьдуш валахь а, валлахӀи, цхьа а шеко ма яц, цу тӀехь хьуна хьо лазор ву, хьо чу уллур ву, хьо мацлур ву, хьо хьаглур ву, хьан гергарнаш хьийзор бу, хьо даьхни доцуш вуьсур ву, хьо яа хӀума йоцуш вуьсур ву, масалан, хьо Делан дуьхьа дӀагӀерташ волчу хенахь. Цхьайолчу хенахь АллахӀ Дала рицкъ лур ду хьуна, цхьайолчу хенахь дӀадер ду хьоьгара иза. И дӀадалара хьо нийсачу новкъара галваьлла бохург дац иза, я хьан некъ галбаьлла бохург дац иза. И оцу пайхамарша, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарша хьабеана болуш болу некъ, цу некъа тӀехь хьо дӀавоьдуш хилара билгало ю, хьайна тӀе хало еанчу хенахь оцу некъа тӀехь хьо дӀавоьдуш хилар, хьайна паргӀато еана, дуьненан даьхнингахь хьайна паргӀато, алсам, шорта даьхни керда еанчу хенахь хьо хийцалуш вацахь, хьо селхана керахь сом доцучу хенахь хьо иштта хиллехь, хьо тахана дуккха дуьненан даьхни керда еанчу хенахь хьо иштта цхьатерра хьал далахь, иза и ду хьуна хьо Делан дуьхьа дӀагӀерташ хила хилар. Амма хьо до цхьа миска волчу хенахь Делан дуьхьа дӀа а гӀиртина, тахана цхьа хьолада да хьох хила ма-хиллехь, хьо юхаволуш валахь, хьайна таро ма-хиллехь, хьо цу тӀера юхаволуш валахь, хьуна хилларг хӀокху хӀуманна хилла хьан сатийсам. Хьуна даьхни дезаш хилла хьан арабаьккхина некъ, я хьуна цхьа дарж дезаш хилла хьан арабаьккхина болу некъ. ТӀаккха иза бусулба стагана хаа дезаш хӀума ду иза. ПаргӀатонехь, паргӀата цхьа АллахӀан хьикмат ду иза. Тахана паргӀат, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀана уггар дукха везаш волу пайхамар ву иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь АллахӀана лууш долу хӀума кун аьлча, хила бохург ду иза. Хила ма аьллехь, АллахӀана лууш долу хӀума хуьлуш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, баланаш хӀунда лайна цо? Мацалла хӀунда лайна цо? Лаза ма вина иза гӀазотехь, лазавина иза. ДаӀват дечу новкъахь тӀе тӀулгаш бетташ хьийзавина иза. И массо а хӀума оцу элчан тӀехула чекх хӀунда даьккхина АллахӀа субхьанаху ва таӀала, шен ницкъ кхочуш воллушехь, и Мадинатехь пачхьалкх и дӀахилийта. Оцу цхьана дийнахь бӀаьрганегӀар туху замангахь дуьнен тӀе мел волу керста стаг вийна дӀаваккха ницкъ кхочуш волчу АллахӀ Дала и оцу кепара хӀунда охьабиллина и некъ? Дера биллина хӀокху умматана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьртехь лаьтташ долу масал ду, хӀара уммат оцу элчан тӀаьхьа доцучу хенахь, оцу новкъахула бен, пайхамар новкъахула шу гӀур доций хаийта. И хало, и бала, и мацалла, и шадерг лалош, цхьайолчу хенахь яа йолуш, цхьайолчу хенахь йоцуш, цхьайолчу хенахь дӀавижа меттиг йолуш, цхьайолчу хенахь йоцуш, цхьайолчу хенахь кхерам болуш, цхьайолчу хенахь паргӀато йолуш, и некъ иштта бен, иза оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа тӀехула дӀавоьдуш валахь, и некъ иштта хир боций бусулбачу нахана хаийта. Дуьне, вай хӀокху дуьненан хӀуманца масал далийча, хӀара дуьне вай кхоллар Ӏалашо хӀун ю АллахӀ субхьанаху ва таӀала? Дуьнен чу АллахӀ Дала вай кхоллар шена Ӏибадат дайта кхоьллина ду вай. Вай дуьнен тӀехь дукха ахчанаш вовшах тухайя, яккхий гӀишлонаш яйя, я АллахӀ Дала хӀара долу дуьне хьа а даккхий, хӀокху дуьне хьадаккхалц ваьхьа ма ховшалаш аьллай, уьш тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хӀуманаш ду уьш. Амма коьрта йолу Ӏалашо хӀун ю хӀора адаман АллахӀ Дала кхоллар, иза АллахӀ шена Ӏибадат дайтар. И Ӏибадат деш АллахӀ Дала эхарте хьайн даим долчу дахаре хьо дӀавоьдучу хенахь, хӀинца дуьненан хӀуманца масал далийча, болх беш волу стаг хьалаьцча. Мел чӀогӀа болх бо адамо бой, къаьсттина ша бинчу балхах ахча цунна луш хилча, буьйса юкъ яххалц бо цо цхьайолчу хенахь. Цхьайолчу хенахь са хиллалц дӀа а ца вуьжу иза, дӀа а ца вуьжу иза. ХӀунда ду цунна иза? ХӀунда аьлча цо хӀора вахьа йолу кафил хилойла иза, я цо дӀахьокхуш йолу басар хила иза, я цо муьлхха а долуш долу хӀуманах цунна тӀекхечаш ахча долу дела, цунна тӀекхечаш долу сом цунна гуш ду, цундела цуьнан болх бан кадолу цуьнан. Цу хӀуманна тӀехь сутур ву иза. Ша деш долу хӀуманна тӀера цуьнан стом гур болуш болу дела. И мел чӀогӀа цо и даьккхича а ахча дӀадолуш хӀума ду-кх иза. Всё равно цо вала везаш ву-кх иза. Цундела эхарт хьан даим долу дахар а хилча, оцу эхартан, хӀинца дуьнен чохь болх беш, ахча вовшахто болх беш санна, оцу эхартахь даим даха, оцу эхартахь хьайн даим долу дахар тада, цу хӀуманна тӀехь вай хӀора а мел къахьоьгуш ву, цу хӀуманна тӀехь мел Ӏамал еш ву, цу хӀуманна тӀехь мел болх беш бу, мел вай хан дӀайойуш ю, цу хӀуманна ойла ян еза. Цундела и тайпа болу накъостий, уьш накъостий бац, уьш ша мел генахь латто безаш нах бу. Цара хьо дикачу хӀуманах юхавоккхур ву. Цхьа а шеко йоцуша, и хӀуманаш дуьйцуш хьуна хало тӀееанчу хенахь, хьан вежарий бу бохуш болу наха ахь иштта ца динехьара, хьо Ӏад Ӏийнехьара, ша вегу-кх Ӏад Ӏаш, я хьоьга хӀума хийцалур ма дац, хӀара вай иштта ма ду, вай вуьшта ма ду, вай халонехь ма ду. Дика ду тӀаккха, ша вега Ӏад Ӏан веза. Хьоьга АллахӀ Дала хӀума хийца аьлла хьуна тӀедиллина а дац. Хьоьга цхьа даккхий толамаш хьоьга АллахӀ Дала даха а ца аьлла. Я Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна волчу хенахь цхьа чӀогӀа цхьа баккхий толамаш баьхна а бац. Цул тӀаьхьа-тӀаьхьа яьхна бусалбачу наха дуккха меттигаш хьан. Амма хьайна тӀехь долуш долу бахьана до-кх ахь. Цхьа а шеко йоцуш герга ду-кх АллахӀ Дала ахь дина долуш долу цхьа хӀума бахьана долуша паччахьалкх хӀоттаялийта мега-кх АллахӀ Дала хьох бахьана дина. Бусалба нах маьрша бовла мега-кх хьох бахьана дина. ТӀаккха цундела и Ӏад Ӏан дезар бохуш иза хиллехьара, вай Ӏад Ӏан дезаш долу сахьабашна тӀера дуьйна шайна тӀе бала ма беанехь, шаьш лаза ма биннехь, шаьш хьийза ма биннехь, и сахьабаш Ӏад Ӏийнехьара, хӀун хир дара цунах тахана? ХӀара вай тахана долуш долу дин вайга хир дарий? ХӀара дин мича доцуш ду вайна гуш ду-кх. Вай санна болчу нахе кхуллуш уже чекхдолуш долу дела, кхуьнан мах муха бу вайна гуш ду-кх тахана. ДӀай-схьай кхуьйсуш. Керста нах, иштта а бара вайна буй хууш мостагӀий. Вайх болуш, вай мотт буьйцуш, бусалба а бу бохуш болу нах цхьаьна, хьуна кӀел когаш туьйсуша, хьуна цхьа новкъарло ян гӀерташа, ахь керста нахана дуьхьал ахь цхьа хӀума алахьа, Ӏад Ӏан веза хьо, Ӏаш доцург ду ахь, нах хьийзабойту ахь, цӀахь берш хьийзабойту ахь, хьо до ведда дӀа а вахана, хьуна атта ма дуй бохуш долу хӀума дуьйцуш карор ву хьуна и керста нехан хьокъехь. Амма хьуна дуьхьал цо ша а цхьаьна, хьуна дуьхьал цхьа хӀума дуьйцучу хенахьа, и дӀадолу-кх и шадерг. Ша и Ӏад Ӏан везий ца хаьа цунна, бусалба стагана дуьхьал ша хӀуманаш дуьйцучу хенахь, я бусалба стагана дуьхьал ша когаш туьйсучу хенахьа. Цундела, валлахӀи, хӀокху чу цхьа хьаогӀий, цхьа хӀара хиллий, важа хиллий цхьа. Просто и тахана вайн тӀехь лаьтташ долу хьал ган а гуша, и къамелаш дийца, валлахӀи, биллахӀи, кхин хӀума дуьйцуш дац, оццул осал стаг хилар дац, цуьнах дог этӀа-кх. Оццул борша воцуша, оццул пайда боцу стаг хилар. Хьох цхьа нах, хьо соьх-м, со-м жахӀил хилийта а ду хьо. Мича хӀуманна тӀера нах юхабаха воллуш ву хьо? Аюб. ХӀа. Цара вайх букъ тоьхна уьш юхабирзинчу хенахь, цхьа а накъостий, ваша уллехь а воцуш висинчу хенахь, валлахӀи, вай дуьне чу цкъа а буй ца хиъна болу вежарий вай зӀене а буьйлуш, вайна гӀо, вашалла ма дира вайна. Вайха а, вай Ӏуналлехь болчара кхо дакъа дина, шарахь герга набахташка школа и бала гӀайгӀа ву шайна. Букъ тоьхнера цара вайна и вежарий, зӀене а буьйлуш, цкъа а суна дуьне чу буй хиъна ма бацара уьш. ВаллахӀи, вашалла ма дора цара. Хьуна цхьаммо хьо букъ тоьхна, АллахӀ кхин 10 хьан гучувоккхуш ваша. И сайна оцу хӀуманна тӀехь зийна ма ву со. АллахӀ диканца бекхам бойла. Амин. АллахӀ реза хуьлда хьуна. Делахь вай и АллахӀ царна йолуш йолу юкъаметтиг, оцу Далла тӀе болх биллар, вай хила ма-беззара, вай и нисделла далахьара, вай сагатдийр долуш хӀуманаш дацара уьш. Вайна кхин, вай кхин дог Ӏовжор долуш хӀуманаш дацара, хӀара хӀуманаш дуй, цхьа ваша букъ тоьхна, ваша хӀара дӀавирзина, ваша хьавирзина, хӀунда аьлча, ахь хӀинца ма-аллара, суна сайнна а хилла ду и масал. ВаллахӀи, ду суна сайнна а хилла и масала, со иштта цхьа оцу набахте кхаьччу хенахьа, суна цкъа дагахь доцуш болу нахха, суна вевзаш вац ала мегар долуш волу, ну, иштта бусалба ваша вуй хаар доцург, нахегара накъосталла хилла суна. И меттехь, иштта меттехь гучудолуш ду и вежаралла. Действительно, хьан бусалба ваша вуй, и мила ву, иштта меттехь гучудолу хьуна. Тахана муха дийцча стаг цхьа хӀума ду аьлла цхьа керстанаха, масалан, дӀа а вигча, цхьа бехк тӀекхосса гӀертача, цунна ТӀаьхьаваьлларг цу бехкехь ву олий, декъашхо ву олий, хӀара хир ду, важа хир ду, проблема хир ю олий, хӀума ма хуьлий. Амма АллахӀ Дала хьуна, АллахӀана хууш ма дуй хьан хьал. Оцу бусулба вежаршца хьо дӀатесна хилар хууш ду хьан АллахӀана. ТӀаккха АллахӀ шеца хьан йолуш йолу уьйр дика хилахь, хьо АллахӀ Дала вуьтуш вац хьо. АллахӀ дӀа а тесна, стаг вуьтуш вац. Ахьа бусулба вешина гӀо дечу хенахь а, АллахӀ Дала хьуна гӀо деш хилча, ахь АллахӀана гӀо дечу хенахь, АллахӀана гӀо дечу хенахь бохург ду, АллахӀ дин толо, АллахӀ дин дуьхьа хьо къахьоьгуш волчу хенахь, хьо муххале а вуьтур вац АллахӀ субхьанаху ва тагӀала гӀо доцуш, дӀатесна. «الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа шен лай гӀуллакх деш ма ву, цуьнан оцу шен лайн гӀоьнча ма ву иза, и бусулба ваша шен бусулба вешина гӀо деш иза мел ву. Ахьа бусулба вешина гӀо дичи, АллахӀ Дала гӀо деш хилча, ахьа хӀокху ислам динан, ахьа АллахӀана гӀо дича, АллахӀ дин толо хьо бахьана деш хилча, хьо муххале а вуьтур вац АллахӀ субхьанаху ва тагӀала дӀатесна. Амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аюб, иштта хаттар дара сан ваша, цу динчун тӀе цхьа жимма, хӀинца масала, иштта дӀабирзина вежарш юкъахь, царна терго ца еш, хьайн ма хуьллу гергара нах дӀабирзина дӀавоьдуш ву-кх АллахӀан новкъа тӀехь, хьайн нисвала гӀерташ, хьайн дегӀаца гӀазот деш. Аса некъа юкъахь, хьо гӀалат вуьйш хила долу хӀумаш дац, ткъа итталел халонаш, къахьуллур гӀалат волийла хьо или нуха хила хало. Юха, хьай цхьадолу хӀума хьайга жоьп даьхча, яла хӀара соьгара хӀунда делира те аьлла цхьа, хьайга далла ца лууш хӀума долу, адамийн ийман гӀелло, чӀагӀло. Иштта новкъа тӀехь АллахӀна дуьхьал кхаччалц къахьоьгуш волу стаге хьал муха хир ду? Дерриге хӀуманна терго а ца еш, шен гӀарчӀ чекхвала гӀерташ волу, шен муха гӀалат далла ша тӀе юха волуш стаге. БаракаллахӀу фикум. Вайн цхьа хӀума деза гӀалат далар, ца далар. Нехан цхьа хьежам буй, цхьадолу хӀуманашкахь чӀогӀа тамашийна бу. Хьо, масалан, Делан новкъа араваьлла, гӀазотехь къахьоьгуш ву-кх цхьа стаг. Оцу Делан новкъа хьо араваьллера аьлла, хьуна Дала чудихкина долу хӀуманаш уьш дӀадовлуш дац. Масалан, хьан дегӀан лаам. ТӀаккха хьарам долуш долу хӀума хьанал ца долу хьуна, я хьанал хилларг хьарам ца хуьлу хьуна. Доцца аьлча, хьо селхана хилларг ву хьо тахана а, цу Делан новкъахь хьо валахь а. Амма хьо мелла а, хьо Далла герга ваха араваьлла некъ, хьо валар мичча хенахь хила йиш ю-кх аьлла хеташ некъ бу иза, цундела цу хӀуманна тӀехь кхин волуш волу стаг эр ду-кх цунах, хьо хьайх тера воцуш волу стагалла а хьакъаьсташ хила хьажа везаш ву хьо. Делан новкъахь къахьоьгуш волу стаг а, уггар хьалха цуьнах масал хилийта нахана Дала Къуръан чохь а, шуна пайхамаргахь хаза масал дара шуна аьлла-кх цо. Ийман диллинчу нахана хаза масал дара шуна пайхамаригахь. И маца дара иза? Маца деана ду аят? Иза ма массо а меттехь а ма дуй вайн пайхамаригахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза масал. Амма къаьсттина оцу Хандакъ гӀазот йолуш, оцу халонехь, оцу баланехь, оцу кхерамехь, и массо а уьш керста гобина бусулба дин дӀадоккхур ду аьлла, уьш цаьрга и кечам бинчу хенахь, оцу кхин болуш шен сахьабаш царна дӀа а хӀоьттина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахьа оцу тӀаман кечам беш, цара ловш йолу мацалла ловш, уьш санна вохлуш, хьаглуш, иштта и къахьоьгуш, элча дӀахӀоьттина цаьрца лаьтташ волчу хенахьа, АллахӀ Дала цу хенахь диссийна ду аяташ, шуна баккъала а пайхамаргахьа хаза масал дара шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, цо дина долчу хӀуманна тӀехь. Цундела муджахӀид, Делан новкъахь къахьоьгуш верг, иза кхин болчу нахах хьакъаьсташ хила везаш ву иза. Шен гӀиллакхаца, шен гӀуллакхаца, шен динаца, тӀаккха нахаца йолуш йолу юкъаметтиг хиларца а, цхьа кхин волу стаг санна а ца хуьлуш, хӀунда аьлча къаьсттина тахана вай замангахьа нахана хӀума моьтту цхьа гӀазоте араваьлла волу стаг, иза цхьа малайк долуш санна хета, я и Ӏеса хуьлуш воцуш санна хета, я цуьнгара цхьа къа долуш доцуш санна хета. ХӀан-хӀа, цунна селхана долу адам ду иза. Делахь АллахӀ Дала тахана товфикъ делла, цу новкъа ваьккхина иза, цу новкъа ваьккхинехь шен дегӀа тӀехь къахьега дезаш ву иза, кхин волчун санна дегӀан лаам бу цуьнан, шен шахӀват ду цуьнан, кхера а кхоьру иза, я тӀом бан лууш лелаш вац иза, делахь АллахӀах кхера а кхерна, шена тӀаьхьа дерг дан гӀерташ ву и стаг. Цундела цо цуьнгара долуш долу гӀалатло, цуьнгара гӀалатло дер юй, ер ю. Кхин болчу стагигара йолуш йолу кхидолу адам, долу адам ду иза. Цуьнгара хьарам дерг дер ду, цуьнгара гӀийбат дерг дер ду, амма уьш ца далийта, церах ларвала мелла а чӀогӀа хьажа везаш ву иза. ХӀунда аьлча цхьа дӀакхалхаран герга болуш болчу новкъа араваьлла валахь, къаьсттина стаг. ТӀаккха муххале а Хьо цхьа Делан дин дӀахӀотто, шариӀат хьо дуьйцуш хилча, шариӀат дӀахӀотто гӀерташ ду тхо бохуш ахь хилча, муххале а бусулчу нахана цунах масал хир долуша, уггар хьалха и масал шайгахь гайта а гойтуш, нахана тӀаккха и нахе дӀакхачор долчу кепара, иза иштта хилчахьана, иншааллахӀ, цунна АллахӀ Дала гӀо дийр ду. Амма къа даьллера аьлла, стаг дӀавоккхуш вац. Къа даьлча стаг дӀаволуш волахьара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьанне хӀуманна цхьа а стаг пайденна хила хир а вацара. Стаг цхьа къа доьжча, цхьа хӀума цуьнгара даьлча, цунна тӀе нихаш хьаккха, и стаг юьстахвоккхуш хиллехьара. Къа а долуш, тоба а деш. АллахӀан дукха безаш берш муьлш бу? Ша шегара цхьа ледарло яьлча, шегара къа даьлча, АллахӀе вирзина, АллахӀе гечдар доьхуш верг иза, АллахӀан дукха безаш, АллахӀан гергахь гӀолехь верг ву иза. АллахӀ муххале а, Дала Къуръан чохь билгал ма-даккхаре, пайхамарга ахь дӀаала шен лайшка, шайн къинош летийна хила болчаьрга, дукха къинош летийна хилчаьрга, АллахӀа къиношна гечдеш ву шуна. Шега гечдар дехначунна АллахӀ субхьанаху ва таӀала гечдеш ву шуна аьлла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аюб, хӀун хьал ду шун? Могуш хьай, ларалаш ду шун? АлхьамдулиллахӀ, марша вогӀийла шу. Дика Ӏаш ду цигахь? ХӀума дац, хастам бу АллахӀана, дика Ӏаш ду. Хаттар дара сан, и Табарак сура дац, и хӀора денна деш со каш чохь шафаӀат дийр ду шуна бохуш, и бух болуш дуй? И хьадис Ӏелимнаха, и хьадис хьокъехь болу Ӏелимнаха шина декъе бекъабелла ду оцу хьадис хьокъехь. Цхьаболчара и хьадис гӀийла ду аьлла, вукхара и хьадис Ӏамал ян мегар долуш ду аьлла. Цундела деша мегар дац аьлла хӀума дац цигахь. И хьадис Ӏамал ян мегар ду аьлла тӀетевжина, цуьнца Ӏамал ян мегар ду олу-кх и, даже цхьаболу и хьадис гӀийла ду бохуш болчара, хӀунда аьлча чӀогӀа иштта цхьа гӀийла долуш, цхьа бух боцуш иза доцу дела. ТӀаккха и доьшуш Ӏуьйранна, буьйсанна я дийнахь миччахь хенахь а дешча иштта цхьа хеза? Буьйсанна ду-кх иза, дӀавижале буьйсанна аьлла деана. Буьйсанна чохь, буьйсанна чоь аьлча, буьйсанна чохь бохург ду, маьркӀажа хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра хан хиллалц йолуш йолу, и юкъ-юкъ и буьйсий. Мегаш ду, хетта, АллахӀ реза хуьлда. Амин. Массо а бусалба стагана. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цхьа хаттар дара иштта. ХӀинца масала, хӀинца фарз леладар, хиджаб леладар, и фарз дуй хаьа вайн массарна. ХӀинца и хаа а хууш, и шена ца лелош йолу зудчунна, хӀинца шен фарз дуй хууш ца лелош йолу зуда хуьлу, тӀаккха шен фарз дуй хаа а ца хууш ца лелош йолу зудчунна. Царна юкъахь царна хир долу къа разница юй АллахӀан гергахь хӀинца, къа доккха хир долуш, жима хир долуш? Цигахь башхалла хӀун хир ю? И фарз дуй хууш, и фарз доллушехь ша тӀе ца дугӀуш ерг иза Ӏеса ю, цхьа а шеко йоцуш. И оцу агӀор хьалаьцча, и фарз дуй хууш ерг йоцург цхьабосса ю и шиъ, къа хилар тӀехь. ХӀокхо хаа хуушехь, ца лелош ду иза. Цхьайолчу меттехь, амма хӀокхуьнниг цхьадолу хӀума муха ду вай динехь, хууш волу стаг ву, хаа хууш цхьа хӀума деш ву, иза хаа ца хууш динчалла чӀогӀа вахло волуш ду цхьадолу хӀуманаш. ТӀаккха кхузахь иштта хила герга ду АллахӀан гергахь, хаа хууш, АллахӀ Дала тӀедуха аьллий хууш. И духар бусалбачу нехан зударшийн духар дуй хууш, шен дегӀан меженаш дӀа а гойтуш, и ша хьарам дуй шена хуушехь, и лелаш хилара, иза цуьнан къа доккха хила герга ду АллахӀан гергахь, и доха дезий ца хууш, юкъа цхьамма ала ма-аллехь цецъяьлла, иштта лело дезаш дарий шена ца хиара аьлла йолчунна а, масалан. Амма шинне, ткъа и ца хууш ерг юй, цуннай хӀокхунна юкъахь кхин цхьа башхалла хӀун хила герга ду? ХӀара хууш ерг и фарз дуй хилар, фарз хилар къобалдеш, мукъалло деш ю иза, амма цо ца леладо, Ӏеса ю иза. Иза Ӏеса ю. Амма и духар лелош йоцчу инкарло цунна йой, цхьа а фарз дац, цхьа а хӀума дац, и Ӏарбоши шайн ирча болу де лелош духар ду я кхидерг ду аьлла, цо оцу духаран инкарло еш, и зуда шен дегӀ дӀахьулдаларан цо инкарло яхьа, цуьнниг керстал хир ду тӀаккха. И башхалла хир ю-кх цаьршинна юкъахь. Джазакаллаху хайран. Ва ийяк. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ваша, сан хаттар муха ду? ХӀара кхаа беттан марханаш дац, уьш кхана тӀекхочуш ду со голосоваллехь. Уьш кхабарх лаьцна ду, цхьаъ юха шолгӀаниг хӀинца уьш дуьйлалуш, цхьа дуьххьара марха кхобуш цхьа хӀума ду-кх вай нахана юкъахь. И кхабар а цунах лаьцна ахь дийцча, реза хила. Алла реза массарна хила шу. Эфир дӀайолаелча хенахь дийцира вай делахь, юха доцца хьахадо вай иза. Кхана Раджаб бутт бу, дуьххьарлера де ду Раджаб беттан. Раджаб бутт и ашхӀурул хьурум олуш, и шен чохь тӀом бар хӀума хьарам хила долуш болу биъ бутт бу-кх иза, Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам, Раджаб, Мухьаррам, и беттанаш. ТӀаккха и Раджаб бутт хьакъастийна. Цхьа цуьнан дуьххьарлера хьалхара де хьакъастийна, и де деза ду, я цу дийнахь марха кхабар деза ду, аьлла, цхьанна пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хууш деана цхьа хӀума дац цу хьокъехь, элчангара, я цо дуьххьарлера марха кхаьббийра аьлла. Цхьаъ и ду. Я цу дуьххьарлера буьйсанна хӀинца дӀасакхуьссур ю наха хетарехь, къаьсттина вай къом хьалаьцча, цхьа хӀума ду-кх вай къоман юкъахь лелаш, цхьа шарахь догӀуш цхьа хӀума хуьлу, бух боцуш долу. Цхьа оцу буьйсанна, цхьа инзаре тамашийна цхьа Ӏибадаташ хуьлу церан яздой. И Ӏибадат дича, я и ламаз дича, я оццул ракаӀат Фатихьат деш, оцу Фатихьат тӀехьа цхьа хӀара а доьшуш, важа а доьшуш бохуша, и цхьаъ а бух боцуш долу цхьа хӀума хьа а лоций, и ламаз дар деза ду боху бохуша, къаьсттина зударша чӀогӀа дӀасакхуьссу иза. Къаьсттина чӀогӀа зударша чӀогӀа дӀасакхуьссу. ТӀаккха дика хӀума лууш, дика ойла йолуш хир бу уьш, дика Ӏамал ян лууш, тӀаккха и деза хилча и дан лууш. Амма галдаьлларг хӀун ду, и еза Ӏамал, дика болх, и адам Ӏуьйранна, и самадаьллачул тӀаьхьа, ши бӀаьрг хьала а биллина самадаьллачул тӀаьхьа адам дӀадижжалца, цо дӀа мел боккхуш болу ког суннатехь, цунна билгал бина суннатехь, цо я билгал яьккхина, цунна ял йолуш, цунна дика а долуш, цунна мел болуш Ӏамал ю вай. Муьлхха а агӀо хьалацахь, самаваьллачу хенахь хӀун дан деза? Самавалар муха хила деза? Шен гӀуллакхе вахар муха хила деза? Ламаз эцар муха хила деза? Ламаз дар, яам яар, чувалар, аравалар. ВаллахӀи, массо а дӀа мел боккху ког ял йолуш, Ӏамал йолуш, цунах хуьлуш ю, нагахь санна цо иза суннатехь ма-хиллара цо шен иза нисдахь стага. Цундела шарахь цхьаьна догӀуш долу де, бух боцуш долу де, цу дийнахь чохь цо иза дичи а хуьлуш доцуш долу. ХӀунда аьлча суннатехь йогӀуш йолчу Ӏамалла, бидӀат Ӏамал иза йича, цо мел чӀогӀа къахьегчи, цунах цунна ял хуьлуш яц. Цунах цунна ял хуьлуш яц. Цундела суннатехь йолу Ӏамал ян еза стага. Я хӀуманаш цхьа бух болуш дац. Раджаб баттахь, я буьйса, Раджаб бутт юкъабаханчу хенахь, цуьнан буьйса еза хилар, я дуьххьарлера буьйса еза хилар бохуша, и дуьйцуш вайна хезар бу кхана, и тховса дуьйна дӀа молланаш вахавшина, муфтиятера. Нахана и цхьа а бух боцуш долу и бидӀаташ, иштта и хӀора шарахь и крутить деш, нахана юккъахь Ӏаш болу. Цара дуьйцуш хезар дац вайна суннатехь иштта ду шуна, я пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта дина шуна, я хӀара хӀума пайхамар суннатехь деана дац шуна, я иштта де, я вуьшта ма де аьлла, нахана пайдехь дерг дуьйцуш вайна уьш карор бац, амма и цхьа чу а диллина, цхьа чохь марзделла долуш долу, цхьа пластинка хьийзош санна, хӀора цхьа муха хир ду, цхьа диск хьаоьцу, чу диллина, хӀора шарахь оцу тӀехь цхьа масийтта де буьйса ю церан билгалъяьккхина. Цо кхин цхьа а хӀума даа доцуш санна, хӀокху умматехь, хӀокху динехь, вай кхин цхьа а хӀума билгалдаьккхина доцуш санна, я цхьа а кхин Ӏибадат доцуш санна, и бидӀат долу хӀуманаш тӀе а гулдина, хӀора шарахь оцу деношкахь, оцу денош тӀекхочучу хенахь, и иштта и дӀакрутить деш, тахана къаьсттина чӀогӀа аттачу даьлла иза, хӀунда аьлча хӀора керахь телефон ю, цхьа пӀелг тӀетахь бичхьанна, долу дуьнен тӀехула дӀасахьуьйсу иза, я айоди. Иза бух болуш хӀума дац, и кхаа беттан марханаш кхабар, иза суннатехь деана дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадис дац, кхоо и бутт марханаш цо кхаьбна иза аьлла. Цундела ша еш йолу Ӏамал суннатехь нисъян хьажа веза. Раджаб баттахь юккъера марханаш, шен лаахь марханаш кхобур ду цо, ШаӀбан баттара шен лаахь марханаш кхобур ду цо юккъера. Амма уьш цхьа суннат ду, уьш кхабар дика ду аьлла, кхана дуьйна дӀа а волавелла, Рамадан бутт тӀаьххьарлера де дӀачекхдаллалц, хӀокху кхаа бутт чохь цхьа де юккъера ца догӀуш марханаш кхабар, иза суннатехь деана дац, валлаху аӀлам. Кхеттан Алла реза хуьлда ша. Ахи, хӀокху Раджаби царна цхьа декъал ву бохуш, хӀинца статус тӀехь нах хӀиттош хуьлий, и декъал вара муха хир ду? Иза хӀун ду хьуна? Иза кхин хӀумма дац, керста нах, гуш бу вайн, Новый год ду бохуш, поздравленеш еш, кхидерг деш, И вайн чохь йолуш и цхьа жахӀлал ю, селхана и Новый год лелаш, оцу ёлке лелаш, иштта цхьа асарш иштта хуьлий, хьагӀерташ ю иза. И хьагӀертачу хенахь ша-ша Ӏехор ду-кх, хӀокхахь Раджаб ма бу-кх бусулбанех, керла шо ма ду долалуш аьлла, цхьамма наха юкъадоккхуш хир ду-кх иштта и шен жахӀлалла сацорхьама, цхьа хӀума дан гӀерташ. Цхьа а бух болуш хӀума дац, и мичара даьлла иза? Раджаб бутт я кхин болу бутт болалучу хенахь поздравить вара, я цхьа бутт болабеллера аьлла, хӀокху баттаца, я шо доладеллера аьлла, хӀокху шараца поздравить во ас хьо. Бух болуш хӀума дац аьлча, цхьаволчун дагадаталло, кхарна юха а и бух болуш ду дац, мичара даьлла иза? Хьо дин цӀарах лелаш ву йо, бусулба ву бохуш лелаш ву йо, дин дуьйцуш ву йо. Хьо дин цӀарах лелаш валахьа, и Раджаб бутт хилар хьуна мичара даьлла, иштта дийцича? И Раджаб бутт хьуна хилар ма догӀу динера девзина. Ткъа и динера хьуна девзина хилча, и хьуна довзийтина болу пайхамаран тӀера дуьйна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана вай дийне кхаччалц муьлххачу Ӏелам наха хьама леладина иза, мичахь леладина иза, цу денца поздравить беш я кхидерг деш, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш поздравить беш хилла Раджаб бутт, я керла шо дӀадолалуш ду шуна вайна, Новый год ду шуна вайна, я бутт шо чекхдолуш ду шуна шайн дӀадахана долуш долу шаран цхьа Ӏамал елаш я тоба делаш дӀадоьдуш долу шо вон хилойтуш, тӀедогӀуш шо дика пайденна хилойтуш бохуша, мичахь ду и? Дан ма дац иза. Цундела тахана цхьаболу бусулба вежарий царна хьуна го и тайпа долу хӀуманаш, хӀокхахь цхьа керстанех цхьа хӀума ду дӀадоьдуш. Делахь а цунах терра цхьа тардина, дин цӀарах цхьа кхин агӀо лело гӀерташ. Башхалла яц цига. Ахь Новый годца поздравить вичи, Раджаб бутт болалуш бу хьуна аьлла поздравить вичи, поздравление ю иза. Бусулбанеха цхьа поздравление яц, бусулбачу наха лелийна агӀо бу хӀара, керстанаха юкъадаьккхина хьадогӀуш долу цхьа агӀо бу хӀара, хӀинца бусулба бу бохуш наха юкъадаккха гӀерташ долу кхин керла бидӀат ду. Аюб, цхьа хаттар дара сан. ХӀинца, масала, Европе Ӏаш ву, хӀинца керстанаха хьо поздравить во кхин Новый годах ву иштта. Но вай даза деш дац и, тӀаккха вай я праздник дац. Ну, масала, хӀинца царна ца хаьа, хӀинца вай и даза ца дой. Цо хӀинца хьо поздравить вича, о, даза деш дац, и тхан праздник дац аьлча, цаьрца хӀинца, масала, цхьа неуважение лара мега цара, хӀинца муха хӀу дича бакъахь хир дара те? Ларлуш ву со, цхьа телефонаш массеран цхьа хьа ца оьцуш, цара массо хьатоьхча, со поздравить ца вайта. Ваша, хьажалахь, и хӀума вай чӀогӀа нийса доцуш хӀума ду иза тахана. Бусулбачу нахана дам, вай дан хӀума ца хиларна дара хӀара шадерг, керстанийн махкашкахула хӀума дӀадаьржина ду къам, бусулба нах. ТӀаккха цхьацца хӀума тӀеӀоттало, цхьацца хӀума тӀеӀоттаделча, хьуна лахь а ца лахь, хьо лахара ву. Хьо нехан махкахь, хьо мел чӀогӀа валахь а лахара ву, третий сорт ву. Мел дукха даьхни хьан далахь а, хӀуъа хьан далахь а, цу церан ур-атталла, церан гражданство ю аьлла, цара хьуна кехат делла, хьо стаг валахь а, третий сорт ву хьо цу нахана хьалха, цхьа а шеко йоцуш. Цунах наха хӀун до тахана бусулбачу наха? Делахь, кхуза Ӏаш ду вай, цхьа ца товш, товш дац-кх иза, я цхьа ца лерам, ца ларам санна хетар ду-кх хӀара кху со ваха аьлла, поздравить до кху сан вахахой. И ахь дуьхьал поздравить до-кх иза. Хьарам ду-кх иза. Цхьа а шеко йоцуш хьарам ду иза. Керста наха, уьш Ӏуьнкар хӀиттахь а, царна хала а хетта, царна неуважение а хетта, шайн лаахь дӀахетахьара царна иза, неуважение. Вай позици муха хила еза бусулба стеган, хьуна даже оцу керста стагигара цхьа пайда баьлла лору вай, масалан, дуьненан хӀуманна тӀехь. Хьуна оцу керста нахагара цхьа дуьненан хӀуманна тӀехь пайда баьллера аьлла, церан хьарам долчу хӀуманашна кӀела уступить дан йиш йолуш дац вай. Я вай динна цу кепара, цу новкъаца вай дин дӀа а кхайкхор дац. Я вай динна вай дӀа а довзуьйтур дац. Тахана олу-кх наха, ахь цхьа хӀума аьлча, бусулба нах цхьа хазачу агӀор дӀагайта безаш ма бу, тӀаккха царна ахь хӀинца поздравить вича хенахь ша, ахь царна дуьхьал поздравить ца вахь, цхьа бусулба нах цхьа чӀогӀа шога бу, кхидерг ду эр ду, цхьа хаза дӀагойтуш ду, дика ду, и хаза дӀагойтуш маса шо ду, и хӀума дуьйцуш верг Ӏаш волу. Маса стага цо хаза дӀагойтуш долу ислам дина царна маса стаг бусулба дине веана. Маса стагана цуьнан масал хилла. Цхьацца меттигаш ю наггахь хилла, масалан, общий хьалаьцна бусулба нах бу ас буьйцуш берг. И шайн действиша оправдать ян гӀерташ лелош долу хӀума. Царна Керста нахана гергахь хьо, валлахӀи, хьо керста нахана гергахь хьайн дин лелош, хьайн дино бохуш долу хӀума, хӀинца церан кхетам муха бу, цхьа дин долуш стаг ву иза, цу дуьненахь долуш долу хӀума лардеш хила везаш ма ву иза. Бусулба дин тӀаккха хилча муххале а лардан деза хета царна. Даже христианин или цхьа кхин верг, шайн цхьа динехь бу бохуш болчу нехан церан цхьа шайн цхьа дозанаш ду-кх церан оцу шайн дин чохь. И хӀума, хӀинца оцу динехь, оцу стаго, хӀинца дукха хан йоцуш гира шуна до, муьлш бара уьш, до Россехь бу-кх уьш, иноверцаш бу уьш цхьа, ахӀлул китаб бу аьлла. Староверцаш. Староверцаш. Уьш мажош лелош, зударий дикка цхьа, ну, вай цӀахь цхьа нахчий зударш ма леллора, цхьа шайн мелла духар хӀума а леладойтуша, цхьа яхана интервью оьцуш шайнахьа, гуш дара хьуна цо цхьа накъосто деш долу къамел. ХӀинца оцу Украинехь, вроде Россия ю цигахь тӀом беш ерг. И доллушехьа, жёсткий позиция яра-кх цу накъостий. И цуьнга хӀума олуш цхьа а да вацара хьуна. Мелно а цуьнан иза, хӀинца шен хӀуманна тӀехьа, иза серьёзно ву аьлла, наоборот, уважение ю цуьнга, кхетий хьо. А бусулба стага, иштта меттахь бусулба стаго, цхьаъ далахь бусулба стагам цигахь террорист вар ду аьлла, хӀуъа дуьйцур дара, муха дӀа а вигина, чу волла а мегара цара. Ну, ас боху, хьо хьайн дин лелош вуй хьо, цхьа а шеко йоцуша, хьо уважать до стаго. И къаьстина, и хӀума гал маца долу, хӀинца 2012 годехь ду иза, цхьа Москва дахана-кх тхо, цхьа пхи-ялх ваша цига доьшуш хилла, тхо как раз деш девлла, цхьа Египте дахале аьлла, цхьа жима болх хӀума бан аьлла. Цхьа стройке Москва дахана а долуша. Ну, цигахь тхай цхьа Ӏилма Ӏам до бохуш бахьанаш лелайн хиларе терра тхай цхьацца хӀума лардеш, тхай рузбане гӀуш, тхай жамаӀат, ламаз хӀума лардеш, балха тӀехьа, и оха болх беш йолу компани, валлахӀи, иза шайн догӀу цхьа 75-й годехь дуьйна или 65-й каких-то шерашкахь дуьйна хьайогӀуш строительный компани яра иза, шайн как бы официальный праздник, ой, выходной, воскресенье долуш, масалан. Оха хӀун динера, оха тхайн выходной пятница динера, рузбане хӀума а гӀуш хӀума дийр ду аьлла. Воскресенье болх бийр бу аьлла. Тхоьга цхьаммо дац хӀума ца мелно, тхоьца, наоборот, уважение хуьлура, оцу общежитишкахь дӀа а, схьа а болу цхьацца керста нах, кхидерг ахь цхьа динах лаьцна цхьа хӀума дийцича, цара цхьа чӀогӀа цхьа юьхьӀаьржо хӀума а хуьлу, иштта меттахь ахь дин дуьйцу, цунна ваха а воьду. Ахь дин дуьйцучу хенахьа, хьо санна цхьа, ша бусулба бу бохуш, ша нахчий а волуш, бусулба болу цхьа дехьа кхин цхьаъ ма вуй, хӀуъа леладеш, цигахь сакъоьруш лела иза, церан юьхьӀаьржашца лела, буьйсанна волалой лела иза, молчахь мала, молцо сигаьрка уьш цо. А цо иштта ма до иза олий, сразу хьатуху цхьа, хӀунда аьлча хьо цунна цхьа дуьйцуш ву, хьо цунна цхьа структура йовзуьйтуш ву, хӀокхахьа иза хьо санна волуш волу стага, хьо санна волуш волу стага кхиниг дуьйцуш хилча, тӀаккха цуьнан динах интерес йолу, даже хир йолу стагана уже и дин дуьйцучу хенахь дуьйна шина куьцехь дӀагойтуш ду цуьнан, шина кепехь дӀагойтуш ду цуьнан. ХӀокхахьа бу цхьаъ бусулба бу шаьш бохуш, амма хӀуъа лелош бу. ХӀорш бу бусулба бохуш, хӀорш лар, делахь цунна хӀун хета тӀаккха? ХӀара мелла а цхьа жёсткий позици ю, хӀара хӀумаш лардан суна хала хир ду, малар, озар, зудабераш, кхидерг доцуш. Лучше хӀокхара саннаг дар волахь ма ду суна-м олий, цо дин тӀеоьцу, масалан, боху, эцахь, и тӀеэцча, и цара санна иштта дӀалела гӀерта иза, или дӀа а ца гӀерташ, и дин Ӏадуьту цо, масалан. Цундела вай дин дӀагойтуш хила дезаш ду, вай миччахь далахь а. И тайпа долуш долу хӀумаш тӀехь вай царна мел чӀогӀа царна уважение царна иза ца хеташ, уьш леш бохкуш балахь а, царна уважение хетар ю, царна шайн бинарг лерам хетар бу бохуша, церан праздникашкахьа вай цхьанне кепара дакъалаца йиш йолуш дац. Ойла йича, валлахӀи, тахана вайн тӀехь лаьтташ долу хьал дац, хьо цхьанне хӀуманах самукъа ца долуш, цхьа а хӀума а дог ца догӀуш, хьоле валлал, эрча хьал ма ду вайн тӀехь. ХӀинца 12-гӀча ах даьлла, кхуза тхо долчу хьаьнца ах сахьт даьлча, дӀадолуш ду-кх и кел шу. ХӀинца, хӀинццехь дуьйна, хӀинццехь дуьйна ойла йой вай, мел дукха адам хир ду ваха хиъна, АллахӀ реза мел волуш долу хӀума хьалеладеш Ӏаш. Масане стаг хир ву молуш, масане стаг хир ву зина деш, масане боьха мел долуш долу хӀума леладеш нах хир бу хӀокху хенан чохь. ХӀокхахь вай дин дийца бохуша, Ӏаш долу вай доллушехь, вайн гонах масане хир бу уьш. Вай Ӏаш долу домаш чохь дехьа-сехьа масане хир бу уьш. Керста нах-м Ӏад буьту вай. Вай къам хьалоцу вай. Вай къам хьалаьцча, и Новый год ду аьлла, и денош тӀедаьхкинчу хенахь, и хезча ца мегаш хьолехь хила дезаш дара вай тахана. ХӀунда аьлча и хӀокху чохь нагахь санна и хьал девзаш верг, цу хенахь мелла а волчо хьахдича цунна дика а хетар дарий, 30 шо кхаьчча-кх тахана дуьххьара и Делан мостагӀий, гӀазкхий вай хӀаллакдан чубаьхкина хилла. Новогодний буьйса ю аьлла, шайн са мукъадоккхуш, бусалба нах, вай къам хӀаллакдеш, шаьш шайн гӀуллакх чекхдоккхур ду аьлла, царна ца моьттучу агӀор АллахӀ Дала ка а ялийтина, церан декъе ваӀда ихкина буьйса ю хӀара, 30 шо кхаьчча. Цундела бусалба а волуша, нахчий а волуш волу стага, валлахӀи, цунна эхь ма ду иза, Новый год ду аьлча ёлка хӀоттаяр, Новый год ду аьлча стол хӀоттадар. Цо-м шен чохь берш вовшах а тоьхна, шен гергара нах вовшах а тоьхна, царна и де дийца дезаш ма дарий иза. ХӀара де даза до алий, хӀума ма делаш, иштта де ду шуна хӀара. ХӀара нахчийн къоман юкъе бала беана. Вай мостагӀаша вайна чу тӀом беана. Вай мостагӀаша вайх Палестинина. Вай мостагӀаша вайх Сирехь дерг дина, Иракехь дерг дина. Кхидолчохь динарг дина де ду шуна хӀара. Тахана кхин вай хӀума а деш дацахь, цхьа халахеташ, доӀа дечо доӀа деш, Ӏаш бу кхинца Палестинехь бойуш нах бу бохуш, бусалба нах къахеташ. И хӀума вайна тӀехь дина хӀума ду иза. Оцу Палестинехь тахана долу дуьненна дӀагойтуш ду деш дерг, Сирехь дерг, кхечанхьа дерг, цхьаннен гуш доцуш, цхьаннен гойтуш доцуш, вайна тӀехь шайна луург хьа а деш, юха вайна тӀехь цара хьалелош долуш долу хӀума шайна луучу кепара оцу телевизорш чохь нахана и дӀа а гойтуш, оцу кепара къизалла, оцу кепара беспредел лелийна вайна оцу наха. Тахана и нах коьрте а яьхна, цу нахана йохка а елла, цу наха деш дерг доцург вай къоман тӀехь дӀа а деш, йохка а елла лелаш ю йовсарш дона. Церан праздник ду хӀара. Действительно, оцу йовсаршийн праздник ду хӀара. Амма бусалбачу нехан праздник дац иза. Нахчийн къоман праздник дац иза. И ду аьлла, шен дагадаийта дезаш вацара нахчий, динан агӀор цуьнан чӀогӀа яцахь а, ша цхьа нахчий ву бохуш волу стагана. Муьлххачу хӀуманах самукъадаьлла цуьнан. Шен къам цу юккъехь-м цуьнан гергара нах хила тарло, я цхьаъ да вийнарг хила тарло, ваша вийнарг хила тарло, гергара верг вийна хила тарло, цу буьйсанаш чу а баьхкина, хӀокху хенан чохь, хӀокху минот чохь, 30 шо хьалха, цара вайн чохь тӀом болийна, и сийна цӀе цара хӀоттийна йолчу дийнахь. Керста нахана дезаш дерг и ду вайгара, вайга дицдайтар, шайн вайна тӀехь лелийнарг вайга дицдайтар. Ткъа и дицдеш дуй аьлча, валлахӀи, ду-кх, де дийне дӀа мел дела, и дицлуш ду кхунна. Цунах лаьцна чохь баккхийчарах вежарий балахь, цхьа жиммал цу хенахь, цу 94-й годехь хилларг, цхьа жимма хьаха а деш вайна хӀума дича, кегийчу нахана а, ца девзаш волчунна а цунах масал хир дара, цхьаверг а хьахетарехь вай хӀун дуьйцуш ду, кхеташ хир вац даже. ТӀаккха цу хенахь сан сай ца хилла, бакъдерг дийцича, 5-6 шо бен. Амма и хӀуманаш хаьа-кх вайна, дага а догӀу вайна, вайна тӀе, вайна хилла долуш долу кегий хиллехь а. Амма цу хӀуманашна цхьа анализ еш, цхьа ма-дарра и хӀума дийца, цу хенахь цхьа хилла а волуш, воккха а волуш волчо иза хьахдича, вайна дика хетар дара. Беран уьстагӀ бен зудчо дан мегий, если цуьнан возможность елахь боху. Ӏакъикъат беран иза дас дуьсуш ду. Иза дас де дезаш ду, цунна тӀехь хьакъ ду иза. Амма дас иза цхьанна агӀор дуьсуш дацахь, и да вацахь, масалан, и бер, и да вели, и бер дуьнен чу делира, иштта меттахь нанас де йиш ю иза цунна тӀера. Ассаламу Ӏалайкум. Тахана мега бохуш Ӏедал гергахь герз детташ стигала цхьаболу вежарш. Иза даздар ца лору. ХӀун ю? Тахана мега бохуш Ӏедал гергахь. Новый год буьйсанна магош ду дуй, тоха? Студент ву боху. Хаттар. Даздар ду дера герз деттар, цу юккъе кхе Новый год долуш герз тоха магадо бохуш, герз кхиссар кхе ву хир ду иза. Ӏедало маго оьшуш дац герз тоха, мичахь цхьа хьуьнах вахана ша иштта герз шегахь далахь тоьхчахьана даьлла ма ду иза. Ӏедало маго дезаш ду герз тоха. ХӀинца вай дийцинарг ду-кх иза. Цхьа 10 минот хьалха вай дийцира-кх иза. Бусулба стагана, нохчийчина, хӀара Новый год ду, я цхьа праздник ду аьлла, коьрте муха догӀу теша иза? Алхьамдулиллах, тахана цхьана хӀуманна ойла йина ас, вай къамо и нахана вайна тӀехь лелийна долу хӀума дуй, и муха дийцчи а цхьа, хӀокху шерашкахьа, и цхьа интернет чу дуьллуш группа йой, цу чохь дӀагойтуш цхьа диц ца дан гӀерташ, хӀума нахана диц ца далайта гӀерташ, къахьоьгуш бахьана лелош цхьа нах бу. И бахьана долуш, цхьа Делан къинхетам ца тахана, иза цхьайолу роликаш, кхиерг, уьш йолуш ю-кх тахана, уьш яцахьара, муххале а чӀогӀа тахана хьалакхуьуш болу кегий наха цхьа а хӀума дацара царна дисина. ХӀорш и дӀадаккха. ХӀунда аьлча церан бехк болуш хӀума дацара, Ельцин алкаш яра, цундела цо къаьркъа а муьйлий, цо дина дара иза. Путина иза красавчик ву, цо иштаниг дийр дацара бохуша. Уьш оправдать беш, вайна тӀехь лелийна долуш долу, хӀокху мел царна дуьхьал бевлла хилла болуш болу бусулба нах, царна дуьхьал хилла болу тӀемалой, уьш царна лелуш, церан сий тӀе а кхийдаш, Ӏаш болуш. ТӀаккха тахана церан праздник ду иза. Бусулба нах, вайн къомана, нахчашна тӀом баьккхина, и тӀом болайна, оцу буьйсанна бусулба нах байа чубаьхкина болу керста нах бу, церан праздник ду иза. Церан ду, церах тера болуш болу, церан вежаршийн праздник ду и. Нахчийн къоман я бусулба динах хьакхалуша цхьа а праздник долуш хӀума дац иза. Студент ву боху, желательно насиха на русском языке, ахь дахьара. ФатхӀи, насихат де на русском. Бераш кайта али. Дичи оху чохь цунна мичара хазар ду иза. Иза ма вац, важа ву иза. Мила? И важа, узур йича гӀум яц цунна иза. Ца ца элира иза. ХӀа, и бераш ца гойту аьлла яздина йолу зудчо яздина иза на русском насихат, я студент ву аьлла, бераш ца гойтуш верг. Валлахь, студент валахьа, тӀех чӀогӀа эхь ду-кх иза. Тахана хьал муха хуьлу хӀинца, цхьа нахана жоьпаш луш, цхьа нахана дин дуьйцуш хуьлу, рас олий, хьуна цхьа хӀума тӀеӀоттало, хьайна тӀеӀоттаделлачу хенахьа, хьо цкъа дин Ӏамийна, динах долу хӀума цхьа хӀума хьуьнгахь даа дуй те аьлла хеташа, дестуьй хуьлу цхьаболуш болу вежарш ешшега. Цхьа тамашийна. Иза, масалан, зудчуьнца дӀасакъастар хилойла, бергайтар хилойла. Да, цхьа хуьттаренна лело лаьаш хир ду, цхьа хуьттаренна шен зуда, масалан, я зуда бехке йолуш дӀайгӀайтина, къаьсттина цунна бер ца гайта лууш, амма хьан бакъо йолуш хӀума дац иза. ШариӀато хьуна магош хӀума дац иза. Иштта и хилча, и меттехьа гучудолу-кх вайна, мел чӀогӀа вайна хуучуьнца Ӏамал еш ю, цхьа а шеко йоцуш. А царна суд мичахь йина те, я? Иза хаа интересно дара. Цо и аьлча ша, шен суд мичахь хилла, хӀунда цхьана, цхьана цӀа хьайя, цхьана Алауддинов Шамило цхьана суд динехь, иза ма дуй рассматривать дан дезаш гӀуллакх. Иза ду, цӀахь суд дина, бераш гайта аьлла а долуш, и ца гойтуш лелаш волахь цӀахь волуш, ваьхьар ву аьлла ца хета суна. Ца хаьа суна. Цо ша хьаэр дара иза. Иза шен хӀун яра кхузза? ХӀинца и оха вежарш, ас чулах гӀолехь хьо эр дара иза. И семейный вопрос дац, уьш цхьана агӀор ла а догӀий, цхьа а хӀума цига деш ца хуьлу. ХӀинца Абу Къудамас ма-аллара, суд хила а хилла, и суд хилла йолчу, суд нийса а йолуш, и бераш гайта а аьлла, бина сацам болуш и делахьа, и ца гойтуш тӀаккха судо бохург ца деш, шайгахь йолчу адамалла юй, эцу адамалло бохург ца деш шай, я ша студент валахь, ша Ӏамийна долуш долчу Ӏилмано бохург ца деш шай, и цара боху, хӀинца вай хьагӀайна йолуш, шина стадина тӀехваьлла, цигахь кхин бохург дан а ца деш, тӀаккха цу юккъехь гӀиллакх ду. Эцу шайн берийн ненан царна и муха далахьа, цунна царна лело дезаш долу. И ша и стадиш тӀехваьллачул тӀаьхьа, кхин цунах гӀуллакх хила а ца хилла, цунна суд хилла, эцу судо шарӀан суд хилла, шарӀан судо цунна и бераш дӀагайта аьлла, и тӀаккха а ца гойтуш цхьа хӀуманаш, цхьа куьталлаш лелош валахьа, цо лелош дерг цхьа а хӀума нийса дац. Я цо Ӏамийна долуш долу Ӏилма цунна пайде а дац. Нагахь санна, эцу йишо хьан ма-дуьйццара бен кхин цигахь цхьа а хӀума дацахь. Делахь цигахь долуш долу, хилла долуш долу хӀума муха ду, шадерг а хьажа деза. И просто так цхьа жоп делча долуш хӀума дац, и санна долуш долу хӀума. Ассаламу алейкум. Жим чух са гуш, кӀайнас кешвех ламазе хӀоттар ца мега бохург бух болуш хӀума дуй те? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Зудчун бахахь, зудчун чекх са гуш ялахь мегар дац. Чекх са гуш йолуш, хӀунда аьлча зудчун нийсо дерг, зудчун когаш Ӏоврат хилар ду, когаш дӀакъовла безаш бу ламаз дечу хенахь. Борша стаг валахь, борша стаган когахь носкаш йолуш йоцуш дан мегаш ду ламаз. Абу Къудама, салам алейкум. Хаттар мегарий? Ва алейкум салам ва рахматуллах. ХӀа. Абу Къудама, хӀу иза мазхӀах лаьцна, масалан, Ӏуьйра ламазан хьайн ният дина ламаз эцна, хьайн маскаш тӀе юхьа, масала. Юха цул тӀаьхьа, масалан, дӀавижа кхаьа, тӀе носкиш йолуш, юха Далла къамел хьалаьтта, юха тӀаккха дӀа иштта хьайн мас дан мегар дуй? Мегар ду ламаз оьцуш хенахь, ламаз эца а эцна носкиш тӀе а йоьхна, цул тӀаьхьа, юха ламаз оьцуш хенахь, носкиш тӀе мас дан йиш йолуш ду. Шина ламазна юкъахь дӀавижина хилча хӀумма дац, даций? ДӀавижина валахь хӀума дац, дӀаяьхна ялахь хӀума дац, дӀа а яьхна юха тӀейоьхна ялахь хӀума дац, масхь дина мел йоцу. ТӀе носкеш тӀе масхь дина мел йоцу. Ваша дӀавижина хьалаьцча, тӀера дӀаяьхна а ялахь, цигахь масхь дан мегар дац аьлла билгалдаккхалахь. Муха? ТӀера дӀа а яьхна, дӀавижина хьалагӀаьттича дан мегар ду аьлла ца элехь. Аса уьш семи а волуш, ламаз эцна тӀейоьхна тӀе мас дина а доцуш боху дара, дӀавижинехь ламаз керахь доцуш тӀейоьхна санна ву, тӀаккха мегар дац. Ламаз дуй, ламаз эца а эцна, масалан, цхьа носкеш тӀейоьхна ахь, уьш тӀейоьхна, уьш или боьха хийти кхунаш, я, масалан, я шийла хийти хьуна уьш. Кхинаш йо еза ас аьлла, уьш дӀа а яьхна, кхинаш тӀейоь ахь. То есть иштта ахь уьш хийцарх, коьртаниг цига, ламаз оьцучу хенахь, масхь дечу хенахь, ахь тӀейоьхна, и масхь дан гӀертачул носкеша уьш ламаз эцна а йолуш кога йоьхна хилла хилар ду. Ассаламу Ӏалайкум. Сафарера ца кхаьчча, малхбуза хан ю, делкъа ламаз даза ву. ХӀинца делкъа малхбуза дац дина ду я вуьшта? Сафарера ца кхаьчча, малхбуза хан ю, делкъа ламаз даза ву. Сафарера ца кхаьчча хенахь, хьан сафар волуш дац дан йиш хилла долуш долу хьан и аьтто буй, иза хьан дӀабаьлла. И дӀабаьлла хилча, ахьа цӀахь волчо санна ламаз дан деза. Делкъа ламаз диъ ракаӀат до ахь, малхбуза ламаз диъ ракаӀат до ахь. Ассаламу Ӏалайкум. Хаттар дала мегар дарий? Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. А? Масалан, хьадис дац, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дац деш хилла хӀинца. Хьо мусафир волуш а ламаз дац ца да, цунна противоречит до олуш хезира суна. ТӀаккха со пропискал меттига, хӀинца со волу меттигера цхьа 500 километр гена ю. ТӀаккха кхузахь хӀинца квартира ю ас дац, ну, иза под вопросом лаьтташ ду сайн цигахь, мел Ӏийр ву, мел Ӏийр вац, цхьа хууш дац суна. Ну, балхам бу сан стабильно. ТӀаккха со мусафир хуьлуш ву я вац? И хаа лаьара суна. ДӀасалелаш ву оцу, кхета ца кхийтира со дика хаттар. ДӀавоьдуш а нийсло со цига хьалаваха везаш, масалан, со Ӏаш волу пропискал меттиге, цига ваха везаш а нийсло со. Ну, кхузахь болх беш ву-кх со хӀинца окху меттигехь, цхьа 500 километр гена ю-кх. Ну, дукхахьолахь кхузахь хуьлу со, ну, цхьа квартира ю ас лаьцна, цигахь мел Ӏийр ву а ца хаьа суна, иза под вопросом лаьтташ ду сан, цхьа нестабильность ю-кх. ХӀета? Ну, под вопросом боху, иза хьан ниете хьаьжжина ду-кх иза, хьан планаш муха ю суна ца хаьа, хьан плане хьаьжжина. ХӀинца оцу болх бечу меттахь мел Ӏа воллуш ву, шина-кхаа баттахь я эха шарчохь Ӏийр ву аьлла, цхьа план йолуш вуй цигахь? Сан болх мел бу кхузахь Ӏаш ма вуй. Просто Ӏар меттиг царна бора сан. Иза башхалла яц хьуна цигахь, прописка царна доьзна, именно цхьа официально цхьа прописка доьзна дац, шариӀатехь, именно мукъима, мусафир мукъима, хьо цхьана метте Ӏаш хилар ду. Хьо цу метте Ӏаш верг, и хӀинца цу метте дӀавахана хьо балха болуш болчу меттехь. И дукха йолуш йолу хан ахь цига йоккхур ю хууш ду хьуна, цигахь Ӏа, общем, Ӏар дахар цигахь ду-кх хьан, со хьо мусафир хир вац иштта меттехь. Кхетта хьуна, Аюб, Алла реза хила, кхетта хьуна. Просто хаалуш вара со, и хьалат вуй дац, Алла реза хила, Алла шен дӀа дала. Амин, Алла реза массарна хила. Цициг кастировать дан мегар дуй бохуш юха-юха, акхарой ялахь я хьайба хӀума, иза даӀар олу цунах, и кастрировать дара. Цунна цхьа маслахьат цига далахь, цунна зе доцуш оцу хьайбан хила, оцу цициган жӀаьлана. Иза цхьа пайда цунна балахь цигахь, иза магадо иза Ӏелам наха. ШолгӀа хаттар дара, сан борша стаг ву со. Ненан агӀо шича зудчун махьрам хуьлий со? Ненан агӀо шича зудчун. Ненан агӀо шича зудчун махьрам хуьлий со? Со цунна маркхетар, и суна маркхетар динехь муха ду, и вай нохчийн гӀиллакх ду и маркхетар-м. Шича зуда. Хьан шича зуда юьйцу ахь? Хьан шича зуда, иза махьрам яц хьуна. Хьан шича зуда хьуна махьрам яц. Хьан цунна маркхета а бакъо яц, я хьан цуьнан царний Ша и чохь йолуш, цуьнца ша чохь а йиш яц. Хьуна кхин йолуш йолу хийра зуда санна, зуда ю иза, цундела и дозанаш лардан дезаш ду. Аюб, къинтӀера вахьа, цо суна хьахетарехь, и шича яц, шича зуда, женский пол ю цо, шича боху цо. Женский пол. Стаг вац шен шича, типа. ХӀа, шен шичина мара кхетар боху ахь? Шен шичина, шича зудчун. Ненан агӀор шича зудчун махьрам хуьлу со боху цо. Шича зудчун. Хьо нийса кхетта, иншаллах, Аюб. Кхеттий? Ну, шича бен дац иза, цуьнан шичи, хӀокхуьнан шича вуй, цуьнан шичи зуда иза ялахь а, кхуьнан шен шича иза ялахь а, уьш махьрам бац. То есть шен цуьнан шича иза ден агӀор, ненан агӀор цуьнан шича иза ялахь а, гергара юй цуьнан иза, гергара ю, шича юй цуьнан иза, шича ю. Амма махьрам ю, яц аьлча, махьрам яц. Ткъа махьрам ца хилча, цигахь махьрам боцуш гергара нах бу вай, махьрам болуш гергара нах бу вай. Махьрам боцуш болу гергарчу нахаца лардан дезаш доза ду вай. Масалан, шичица, йишица цхьатерра доза дуй? Дац. Йишица, оцу йишина хьуна хьалха шен мас гайта йиш ю, шен чохь долуш долу духарца лела йиш ю, хьоьца Ӏан йиш ю, хьоьца новкъа а яьлла ян йиш ю, хӀунда аьлча хьо цуьнан ваша ву, ваша, йиша, и шиъ родной ду. Царна юккъахь цхьа хӀума дац, махьрам бу уьш. ТӀаккха, амма шича, масалан, и шича хӀокхуьнан гергара ю иза, гергара ю иза. Амма и йиша санна юй и динехь цуьнан, цуьнан бехкамаш йиший санна буй аьлча бац. Шича иза цуьнан хьалха, шен шичина хьалха цунна шен мас гайта йиш яц, кхин болуш болу, цуьнан хийра болуш болу, арара болуш болу боьрша нах санна ву цунна шен шича а, шен дегӀан меже гайтар тӀехь далахь а, я цуьнца ша Ӏамагаш ца хилар тӀехь, я цуьнца новкъа а яьлла ша цхьана яха магар ца хилар тӀехь а, и хӀумаш, и дозанаш лардан дезаш ду. Суна сан йиша санна ю-кх иза бохуш долу хӀума, иза вай къоман юккъахь иза гергарло хӀума леладина ду, цхьа шеко йоцуш лелош а ду, амма гергарло леладарх АллахӀ Дала хӀиттийна долу дозанаш лардан деза. И АллахӀа хӀиттийна долу дозанаш ахь лар ца дахь, и меттехь хьан дегӀ хьарамчу хӀуманна чу дужур ду, маца дужий, чу доьжна а, наха хьакхайоуьйтуш долу хеттарш, эрча а долуш долу, боьха а долуш долу хӀуманаш лелийна а меттигаш ю. АллахӀ Дала лардойла вочу хӀуманах. Абу Къудам, кхин цхьа хаттар дийр ас. Абу Къудам, хӀинца хӀокху лагерехь ву со, тӀаккха хӀокхара дехьа маца воккху ца хаьа, тӀаккха мусафир хуьлу со, сайн ламазаш де тӀе уьш дац, уьш юй сан. Хьо хӀинца керла дӀавахана ву-кх, хьо Европе вуй? ХӀаъ, хӀаъ. Ну, Европе Ӏа дӀавахана ву-кх хьо, по-любому, вац? Ву, далахь. Ну, цигахь хьажал, кхийтира со хӀинца хьо Европера, масалан, боху со, хьо Европе дӀавода, Европе дӀа ма ваханехь, хьо лагере вуьгу. Хьо лагере вигинчу хенахь, хьо цигахь Ӏа план йолуш ма вац хьо, тахана, кхана бохуш Ӏаш ву хьо, цара цхьа бух белла, я цара цхьа квартира, я цхьана ваха а ваха, и меттехь дӀавер ву-кх хьо мусафир волчара. То есть хьо уже хьайна цара цхьа хӀусам елла хьо ваха а вой, и меттехь хьо мусафир волчара дӀавер ву. Вот, да, дара сан хаттар. Владикан бекхам бу. Аюб, цхьа хӀума тӀетухур дара аса цунна. Хьо цига лагерехь Ӏаш ца ваш, кхин цхьа положение ю шуна, ламаза дац дара, тӀеоза дара боху, шиъ хьал ду-кх цунна. ТӀеоза дар, вовшах тӀеоза дар, иза именно некъахь воьдучу хенахь ду олий, Аюб, дукхачу хьолехь. ТӀеоза даран рухсат, непосредственно пути волуш. Да, иштта къастам бина цунна цхьаболу Ӏелам наха. Юха хьо цигахь Ӏаш валахь, масалан, ца ваш, и тӀетӀозар бохуш дерг дуй хӀинца, Аюбас билгал ма даккхара, цхьаболчу Ӏеламчу наха хьо непрерывно некъахь волчу хенахь бен мегар дац аьлла положение ю, а дац дара, Ӏеламчу нахана юкъахь ваджиб ду аьлла сецна ду мусафиран, ламаз дац дар. Цундела хьо лагерехь Ӏад Ӏаш волчу хенахь хьо некъахь воьдуш вац хьо, хьайн чохь Ӏаш ву хьо, хьуна даже хьо мнение тӀетовжахь а, цигахь тӀетӀозо мегаш ду уьш аьлла йолуш мнение тӀе, хьо цу тӀетовжахь а, шен-шен хенахь ламаз дан хьан вариант ялахь, масалан, хьо целый сутка лагерь чохь Ӏаш ву-кх хьо. Хьуна ламаз шен-шен хенахь деш, иза дац дар гӀолехь хир ду хьуна хьуна. В два ракаата сокращать дар. ХӀунда аьлча ламазанна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалхара Дала аьлларг ду: «Инна салата канат Ӏалал муъминина китабан мавкъута», аьлла. Баккъала ийман диллинчу нахана ламаз шен-шен хан йолуш тӀедиллина ду аьлла. Хьалхара и шен хан юй и ларъяр дуьхьа. Шен хан ларъяр дуьхьа ламазан. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар гӀолехь йолу Ӏамал иза шен хенахь дина ламаз ду аьлла дера. Изан шен хенахь и ламаз деш, диъ ракаӀат долуш долу ламаз дац деш. Ахь иштта дичи гӀолехь хир ду аьлла ду хьуна иза, валлаху аӀлам. ХӀокху волавеллачара невцалгӀа вахар хьахаде, невцалгӀа лелла хила мегаш вара. ХӀун боху цигахь? НевцалгӀа вахар мича дахара иза? НевцалгӀа вахар бакъахьа йолу агӀо йийцар дехар дара боху. Керла невцалгӀа вахар, бая. Урокаш ло нахана цхьа жима. ДӀало Ӏилма. НевцалгӀа вахар, цунна бакъахьа йолу агӀо боху, цунна лууш дерг цигахь хӀун ду техьа? Ну, цхьа хьарам хӀумаш ца лелош, бусалба, да, да. Да. Бусалба дино хьайна магийна долуш долу хӀума лардеш, масалан, ларйина долуш долу, бусалба дино магийна боху, хӀун боху, уггар хьалха иза мероприятие ю иза, цигахь зударий, божарий уьш бу, тӀаккха а мегар дацара цига ваха. ТӀаккха а дацара иза, вай Ӏадатехь лелаш хӀума ду иза, и нах шаберг вовшах а бетте, оцу меттехь иза мероприятие, нах вовшах а бетте, хьан веана нуц а цунна царний цхьа тӀема кӀел а луний, дӀа а хӀуьттий, сту чой я, стун ша вер гай я, цунна тӀема кӀел а хӀуьтту, цунна царний сурт даккха гӀерташ я, я цунна кисана гӀерташ я, и хӀуманаш мегаш дац бусалба динехь. И хӀуманаш мегаш дац, хӀунда аьлча и нуцца иза а кхеран йоӀ яхана стаг и валахь а, кхарна абсолютно хьарам стаг ву иза. Я цунна кисана гӀертар иза цхьа. Осал хӀуманаш ду цигахь дуккха а, бусалба динехь мегаш доцуш долу хӀуманаш ду цигахь дуккха а. Гучу ца валанза ца волуш валахь, гучу ца валанза ца волуш валахь, эца марха дошчу хенахь, марха къобалдина неӀаре берте а вахана, шайн стунда, нана а, ши дийна далахь, цара шинне марха къобалдина, эца меттахь дӀа гучу а ваьлла, юхавеача дика хир дара. ТӀаккха кху ярар, стунцхошца царна долуш долу гергарло, лара дезаш ду иза, лара ца лаьрча ца долуш ду иза, делахь цхьа тӀеттӀай, чуччай бохуш долу и хӀуманаш, цхьа вай гӀиллакх хӀума, оьздангалла ларъеш болчара даиманна цхьа муха эр дона, цхьа субординаци латтийна гергарло ду кху стунцхошца царна дерг. Цхьа иштта цундела, и хьала вахьа муха а дийцчи, вай ма-аллара, цигахь иза тоьлаш хӀиттор-й, нуц вахьа ваьхьна цхьана соне хьала а ваьккхина, цунах цхьа кала цӀола а йина, и хьийзор-й. Уьш абсолютно я бусалба динехь мегаш я, я догӀуш хӀуманаш дац уьш. Сий царна, оьздангалла царна догӀуш хӀуманаш дац уьш. Вай ма-аллара, эц марха дош дийнахь, эц ваха-вахана, хьайн иштта гучувала, и хӀума хьайн дан вариант елахь, и хьайн аьтто балахь, и хӀума дийр ду ахь, нагахь санна хьо кхин цхьа а аьтто боцуш валахьа, и вай нахана юкъахь лелаш ма-хиллара, и дӀа ца лелийча, вер вац-кх хьо. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг, вай гӀуллакх дӀадовзуьйтур ду-кх. Вай гӀуллакх дӀадовзуьйтур ду, вай юха тӀаккха а боху. Зударий а, божарий а. И муха ду хаьий шуна? Муха ду иза, киц, Аюб? Касрату мисас тукъидул ихсас олуш ду-кх. Хьо цхьана хӀуманах дукха дӀахьекхаваларо. Хьо цхьана хӀуманах дукха дӀахьекхаваларо, цу хӀуманах йолуш йолу чувство ю, и дӀайоккху хьан олий. Масалан, хаспаш деш верг вуй, иза волчу, цунна мясной чохь хӀинца жижиг эца чу ваханчунна цу чохь хьожа кхета, иза хьожанна ацахь луш шайн жижиг эца ара волу иза, шайн хаспаш деш верг, чохь даим цунах воьлла ву. Иштта къинош ду. Иштта къинош ду. И дӀаэийна, и хӀуманаш дӀаэийна, валлахӀи, валлахӀи, вежарий, йижарий, самое еш хӀуманаш ма ду шуна, и зуда ялийначу меттехьа, йоӀ маре яханчу меттехьа, до иза хьан ловзарш дуй, вовшах детташ долу. Цхьа тойнаш деш шай, цигахь зударий хелхабийларш ма дийца ца дуьйцу шуна. Просто той дац, зударий, божарий ийна а болуш. Иза вайх дӀаийна девлла къинош ду шуна уьш. Вайх дӀаийна девлла къинош. ВаллахӀи, Кхераме долуш долу къинош, уьш муьлханаш ду хаьий шуна? Ибн Ӏаббас, Дала къинхетам бойла Ӏабдулла ибн Ӏаббаса, цунах цунна деха, цо аьлларг, ша дина долуш долу къа, и шен къа цунна къера а волуш, цунна мукъарло а деш, цунна ахь гечдар доьхуш долу къа дац хьуна, кхераме, оццул кхераме дац хьуна, ахь чот ца еш, хьуна ду дац ца хууш хьайна тӀехь, цунах хьуна гечдар деха дагадогӀур доцуш цӀаллиг вара цӀа, эцу къинош царна хьо велла дӀаваьлла, хьо велла дӀавер волуш волу къинош, и къинош дуккха кхераме ду аьлла ду. Дуккха кхераме ду боху. ХӀун боху ду хьуна? Уьш гуш ца хилархьара. Уьш гуш ца хилархьара. Оха меттехь вайна хийла, хийла хӀинца. Муха эр ду хьуна, иштта цхьа бусалба динах тасвелла, эцу бусалба дин царна чекхвала гӀерташ волу таг, хийла зуда духар лелош, масалан, шайн духар царна оьзда хила а гӀерташ, эцу тойнашкахь, эцу той дуй, вай хьалха дуьйна дӀа деш хьадахьаш долу тойнаша, цигахь долуш долу хӀума хӀун ду а ца хууш, хӀун ду а ца хууш, цига юккъе дӀа а юхуш. Цигахь зударий а, божарий а уггар хьалха, зударий а, божарий а эр ду цигахь. Ойхьазло ю цигахь. Юха цигахь халха буьйла бохуш, и хьарам ловзарш ду эццехь, эшар ю эццехь. ТӀаккха ас ма-аллара, и нус елахь, хьалха-м гуттар а чӀогӀа дара иза, и нус хӀуярар иза, иза хьийзош шайя, цунах куьйгаш детта шайя. ТӀаккха невцал ваханчу хенахь дерг иза, хӀун яра, иза и ловзар ду-кх и невцал ваханчохь, цигахь халха бийларш дац, невцал ваханчохь. ТӀаккха кхидӀа дерг шадерриге цхьаъ ду-кх. АллахӀ Дала нийса дерг нийса долуш гайта а гойтийла-кх вайна. Харц дерг харц ду кхетам лойла вайна. Жазакумуллаху хайран. Ахи, сан хаттар яра. Делан Элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам, яра. Ша воцучу цхьана кхечу къоме виллар иза, олуш цунах. И вуьлча ваша, керстанал ду аьлла ду цхьана вукхара, со гал ца ваьлла, жоьжахатехь меттиг кечбойла аьлла иза. ХӀаъ. Иштта дарий, хӀаъ. И бух болуш ма ду дуй? ХӀаъ. Бух болуш ду. ХӀинца вай махкахь шорта суьйли бу, азербайджанцаш, туркаш, украинцаш бу, тӀаккха хӀинца уьш шаьш нохчи ву бохуш дӀалелаш бу, нохчи вац аьлча, новкъа догӀуш. ТӀаккха хӀинца цаьрга хӀинца кхузахь бу иштта вежарий бу дика динехь кхетам болуш царах. ТӀаккха цаьрга, уьш цу юкъе богӀур буй тӀаккха? Иза ду хаттар, шолгӀа цаьрга дӀакхачо дезийнарг санна уьш цу юкъе богӀуш белахь. Цигахь, доцца аьлча, и стаг уже оцу къоме вилла, цуьнан да, деда, и шиъ-кхоъ да оцу къам юккъехь Ӏийна церан мотт буй, церан мотт Ӏамминца, масалан, хьан да, цуьнан да уьзза нахчий волуш, нахчий мотт волуш дуьнен чу ваьлчахьана дуьйна хьавеана. То есть до цхьа варе дайшкара дуьйна хьавогӀуш ца хилча а, ши-кхо да, масалан, хийцавелла, то есть бераш уже полный цу къоме дирзина-кх уьш, масалан, кхетий хьо? То есть тахана, хӀинца масал далийча, примерно, хьалоцу вай цхьа, хӀинца, кхуза, масалан, Турцехь нахчий бу-кх, хьалха дӀабахана. ХӀинца оцу Турцехь болу нахчий, церан, масалан, тӀаьхье юй, туркой бу уьш. То есть уже нахчий бац уьш. Цара аьлча а до, дайшкахь дуьйна цхьа хьабаьхкина бу аьлла, хӀунда аьлча церан мотт а шадерг а оцу къам маха дӀатарбелла бу уьш, цу къам юкъе дӀаийна бу уьш, и церан мотт а бу цаьрца царний. До церан цхьа баккхийчара цхьа жима дешнаш хе. Иза цхьа и адам ма дӀахийцалой, хӀинца, масалан, ахь цуьнан да хьалаьцча, цуьнан ден да хьалаьцча, царна юккъехь нахчий бу аьлла хьабогӀуш уьш балахь, цу къомерах ву ала йиш йолуш ву иза. Шен лаахь эр ду цо иштта, до цхьа мацах виъолгӀа, пхиъолгӀа, ялхолгӀа да иштта цхьана хьавеана хилла ву аьлла. Амма оцу къоман юккъе уьш дӀаийна, уьш оцу юккъехь церах ерг ялош, масалан, кхерниг цаьрга йоцуш, доцца аьлча, цу къомах уьш дӀанисбелла, церах дӀатарбелла уьш бевлла, церан мотт цаьргахь хилча, иза оцу къомах, цу къоме ша виллича, цу хьадисашка кӀел ца во иза. ХӀара тахана лелаш долу хӀума дац, иза мелла а цхьадолу хӀума кху кӀел да кхерам болуш ду. Стаг ша ца вевза олий, цхьа кхечу къоме вуьллуш, цхьа тидам боцуш деш хуьлу, цхьаволчу ца хууш деш хуьлу. ТӀаккха аренца царна къаьстина чӀогӀа хуьлу иза, масалан, ша цхьа хьенех, нахана цхьа определённо цхьа нах бевзаш хуьлу, оцу стаго церах ша воццушехь, церах ву ша оха цунна вовзийтархьама. Иза нийса дац иза. Хьуна хӀун ду цунна, хьо вевзаш, ца вевзаш, хьуна бехила дезаш дац, доцца аьлча, хьайн долуш долу къам и цунна довзахь, цунна ца довзахь, цунна и къам ца девзинера аьлла, цхьа а кепара сакхт дац иза, эхь долуш хӀума дац иза. Амма хьуна цу хьадис кӀел ца ваха, кхечу хьайн доцуш долчу къомах хьо ву бохуш цу къоме ца вехка, и меттехь лардан деза иза. Валлаху аӀлам. Кхетта ван ваша, Алла диканца бекхам бойла. Церан гӀуллакхана дика дӀадирзина хилла. Шайн мотт бицбалар къа дуй? Валла, цхьа къа ду ала, хӀинца ца хаьа суна иза, къа ду аьлла цунах хӀума. Амма мотт бицбара, вай иццахь дийцина долу хьан къам, хьо волуш долу хьайн къомах хьо валар ду-кх мотт бицбар. Алла реза хуьлда. ХӀинца ас хӀоттийра вера. Салам алейкум ва рахматуллах. Ца дуй дукха йоцуш, дине къасиг йоцуш, ца хьайн бер да, ца тӀехь хӀоттар, ай ламаз деш хенахь. Бисмилла цуьнга тӀехь повторять дайташ, ца меллаш доккху, бисмилла дуьйш, атак доьшучу хенахь, иза цуьнга вслух доьшу кхаъ, цуьнга тӀехь повторять дойтуш. Аш шозза кхуза айса дича, короче, юха хаттар гӀолла дилира, демиг йиш йолуш дийна те аса аьлла. Хаттар дара сан. И ламаз вуьшта беран Ӏамадеш ламаз дан йиш ю. Оцу муьлххачу хенахь цхьа мутлакъан олу, цу миччу хенахь цхьа дӀа а хӀоьттина, ши ракаӀат суннат ламаз аьлла, ниет дина, масалан, ламаз до-кх ахь, чӀогӀа деша а доьшу, цунна Ӏамадайта цуьнга иза, цунна марздалайта иза, муха деша деза. Иза проблема яц. Я фард ламаз тӀехь наггахь, даже делкъа а, малхбуза а, оцу Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз эцар дуьйцучу хенахь, цо хьахдо иза, хӀинца элчано делкъан, малхбуза а ламазашкахь Фатихьа тӀехь доьшуш хилла долу сураташ хьадийцина ду-кх сахьабаша. Уьш царна мичара хиъна аьлча, сахьабашна уьш мичара хиъна элчано, хӀунда аьлча делкъа хенахь меллаша ма доьшу ахь, хьайн дагахь доьшуш хилча, тӀаьхьахӀиттинчарна хьан доьшуш хуур дац, я малхбузана. Царна хаьара иза, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна цхьайолчу хенахь хазайтина, доьшуш дерг дӀахазайта, чӀогӀа ваха хазайтина ду бохура иза. Я хила, царна Ӏамадеш дуй, цигахь дешар суннат долуш дерг хӀун ду билгалдоккхуша, царна Ӏамадеша иза дина аьлла. Цундела цхьайолчу меттахьа, и цхьа Ӏамайта цунах масал хилийта наггахьа, даима цуьнца Ӏаммалц хӀума а ца леладеша, цунна цхьа масал хир долуша, цхьана юккъера, иштта дешар хӀума дац. Юха къаьстина, и дуй, маьркӀажа, пхьуьйра, Ӏуьйра чӀогӀа доьшуш ма ду иштта. Цу хенахьа къаьстина дика ваха хир ду иза. Цу хенан чохь тӀаьхьахӀоттийна, хӀунда аьлча чӀогӀа доьшучу хенахь, тӀаьхьара кхетийта хӀума дан. Ассаламу Ӏалайкум. Масалан, шолгӀа зуда яло гӀерташ ву, амма шен цӀерачарна хоуьйтуш дац, хьалхара зудчунна хаийтина цо, амма цуьнан цӀерачарна, шен цӀерачарна ца хоуьйту. Цо къайлаха дина никахь хуьлий цунах? ХӀара ма боккха боху бу те. Хьалхара зудчунна хаийтина цо, амма цуьнан цӀерачарна ца хаийтина, стунцхошна ца хаийтина, и хаийта оьшуш дац. ШолгӀа, шен цӀерачарна ца хаийтина цо. Къайлаха дина. Короче, стунцхошна а, шен цӀерачарна а ца хоуьйтуш никахь дар, дукхахнах со нийса кхеттехь. Иза зуда ялочу хенахь никахь къайлаха ца хила. Къайлаха никахь иза ца хила, цига хила безаш болу бехкама, иза вали хилар, йоӀ, да валахь, деда валахь, ваша валахь, цуьнан иштта волуш волу вали ву-кх иза, йоӀ маре луш волу. И вали хилар ду. ШолгӀа, и зуда ялош верг ву, иштта шиъ теш ву, и виъ стаг ву цигахь хила везаш. Зуда дӀалуш верг, и ялош волу нуц, я цо билгалвина, векалвина вахийтина шен меттана вай къоман юккъахьа, оцу тӀе а вода ша, и никахь деш хӀума лелаш дац, векал вой вода, и векалвина вахийтинарг а я, шиъ теш а я, и вали я, и виъ стаг а волуша, цара никахь динехь, и никахь къайлаха никахь дац иза. И никахь къайлаха никахь дац, иза полноценно кхочуш хилла никахь ду. Амма оцу вай дуьйцуш долу бехкамаш юккъахь и никахь дацахь, тӀаккха и никахь даа дац. Я къайлаха дац, я гучахь дац. и бехкамаш кхочушбеш, и никахь дина дацахь. Амма кхидӀа дерг и нахала даккхар, кхидӀа нахала доккхуш той хӀоттар, иза суннат ду, иза суннат ду. ТӀаккха кху тӀехь хӀара дӀадерзойта вай, иншааллахӀ. Йоккхал туьар ду аьлла хета вай, 10 даьлча, 11, 12, 2 сахьт, ах сахьт ду. ТӀаккха АллахӀ реза хила дона. ХӀокху чохь цхьаберш дӀа а байира ас. Цхьайолу микрофонаш летта, цхьа суна хаттар дан. Цхьа гӀовгӀанаш еш хеза дела. Шайн хаттар бочу чохь даийтича, иншааллахӀ, цу чохь аьтту ма баьллехь жоп дала хьовсур ду. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. АллахӀ Дала вай дуьйцучух Ӏамал ян иман, тавфикъ лойла вайна. АллахӀ реза хуьлда шуна. Цу тӀехь дӀадерзойта вай, да, вежарий. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.